Wie fuej überhaupt da bin. Ich weiß net, is das euer Ernst oder was? Was stimmt denn net mit euch? Das gibt's ja net! Was? Wie fuej ich überhaupt da bin. Was? Was? Ich bin ein Rasen. Nein! Handkerchief! Herzlich willkommen zu einer neuen Runde Gichtelgoschen Zawergeln mit eurem Gastgeber Habe. DRRTPS, der musste sein Gesicht mit Freudentränen Teufelsgruß. Handkerchief! Vergelt's Gott für den Fünfer! Habe! Mister und Misses und überhaupt und sowieso, grüß euch Gott beinand. Grüß euch Gott beinand an diesem wunderschönen Montag is heit. Feuerwehr, foi, foi, Habe dritt. Habe dritt. Jetzt beschwer ich mich noch net. Erst noch. Vergelt's Gott für den Zwickel an dieser Stelle. Ja, is gut jetzt. Herr Gerwin, vergelt's Gott für den Zwickel. Es is jetzt schon wieder genug. Ich bin noch net mal Minuten da. Meine sehr verehrten Damen und Herren. Was? Twitch funktioniert net. Es ist wieder soweit. Der Biaga rasiert durch die Zombie-Massen wie Rasieren, rasieren, also Twitch funktioniert bei mir schon. BRRRRRRSKRRRRR Kornsin. Vergelt's Gott. Vergelt's Gott, is gut jetzt, Mister Melonenmaster. Wow! Über 600, meine Damen und Herren. Wir haben ja jetzt 670 Leit und auf Twitch weiß ich's gar net, ich weiß es sowieso überhaupt net. Ich kenn mich schon wieder überhaupt net aus. Ich hab da ein kleines neues Setup und so, aber das is wurscht, deswegen lauft vielleicht net alles heit so ganz flüssig, wie wir das sonst so gewohnt sind. Irgendwie brechen bei OBS. Ich bin ein Rasensprenger. Fighter Killer! Vergelt's Gott für den Fünfer! Aber der Havada, lenk mi moin von der Klausurenphase ab mit deinem Stream. Tegernseer Abfahrt, wisst ihr was, Leute? Bevor wir mir anfangen, erst einmal, ich weiß schon, heit hab ich einen anderen Stor gekriegt. Was steht da heit oben? Ich weiß net, ich lese mal schnell vor. Vergelt's Gott, vergelt's Gott, Leute. 40 Jahre. Was? Schützen Wolfsdorf-Vichtheim. 1950 bis 1990. Also der Krug hat schon 30 Jahre am Buckel, grob 29. Da werden wir heit auch außerdüdeln. Außerdüdeln! So, an derer Stell erst einmal. Habe die Ehre an der Feuerwehrmann, an Gabriel, an Mister Bayer, an Jakob, an Hannes, an Disco Zombie, an Herrn Ettel, an Anonym, an Eichfels, an Trainer, an Löni, an Marder, an Daniel, an den Linecker Daniel, an den Weichselgartner, Herr Weichselgartner, Special Greets. Immer wenn mir ein Name fällt, den ich immer wieder seh irgendwo, dann sag ich Special Greets. Der Junkie Weed, der Julian Gamer, Mister Brick, hab ich dritt, hab ich dritt. Lest ich schon wieder nix vor, oder was? Weiß ich net. Ich hab die Spam Protection ein bissel erhöht, dass die net alles vorliest. Das is einmal, wenn man mal denkt, das is einmal so der erste Schritt in, hey, net alle 5 Sekunden irgendeinen Text vorlesen. Ich hoff, ihr seid mir net bös, aber nehmt einfach weniger Emojis her und weniger gleiche Buchstaben, dann lest sie's wieder vor. An die Chrissy, an die Laura, an den Wast, an den Louis, an den Julian Gamer, den haben wir schon gehabt, an den Junkie Weed haben wir auch schon gehabt. Jetzt explodiert wieder alles. Tommy! Biene Z Spart. Na, bist net. Habedere is wunderbare Menschen. Tommy, vergelt's Gott für den Zwickel. Und habe die Ehre an alle wunderbaren Menschen. Der Kreuzbot ist auch wieder am Start. Dere Bilder, du geiler Schnitzelklopfer. Meinst du das Schnitzelklopfer oder das Schnitzelklopfer? Das kann ich jetzt nicht sagen. Frau geht dahin! Dere, ich hab da was Ja, für den Messenger. Frau geht dahin für den Messenger, ist heute keine Zeit. Wir haben heit beim Zocken. Aber vergelt's Gott für den Zwickel 29. Ich hoff, du bist mir net bös. Kanalratz, vergelt's Gott. Was ist was? Was ist was, sagt der Hos. Was ist was, sagt der Hos. Sag ich. Fällt mir nix ein dazu. Wart mir schon den ganzen Tag auf die. Leberkäs Junkie. Am ganzen Tag auf dein strahlendes Gesicht mit lachenden Augen. Ist gut jetzt. Hab ich die Ehre aufgehört. Blinde Nudel. Endlich geht's weiter mit dem geilen Karamellpferd. Scheiß Karamellpferd. Das scheiß verdammte Karamell. Ich hoff, dass der Stream heit einigermaßen lauft. Ich hab so ein bissel Probleme. Ich hab hier ein neues Setup. Und OBS ruckelt manchmal ein bissel. Unverständlicherweise, um ganz ehrlich zu sein. Ich glaub aber, das kriegen wir hin. Ich glaub, das krieg ich mit Einstellungen hin und her stellen, mit randloses Fenster, Vollbild. Einige unter eich wissen vielleicht, was ich moan. Die meisten wahrscheinlich net, aber das is aa scheißegal. Seid's mir net bes, wenn's e bissel umeinander ruckelt, aber das kriegen mer schon hin. Das is halt heit einmal so. Und wie mer alle wissen, die ersten 10 Minuten dän mer nix anderes wie schmatzen. Herrn Nagel! RRRT Bierkrug. Hab ich die RRRT zurück. So, nochmal durchgerissen. Sophie K., Benjamin, Stella, Johnny Boy, Jonas Lindner, Wanted, Lucky der Pyromane, Schnacksel der Euro, merci dir. Der Semlinger, der Herr Ettl, der Labi Wolf oder Lady Wolf. Der Löni, hammer schon gehat. Nessie is aa wieder da, Special Greets an Nessie. Der Felix, der Muller, der Ase, der Marvin Ringel, der Anonym, der Micha, der Tobi, der Tobi Weigel, der Captain Tzatziki. Boah, lecker Tzatziki-Weiz, geil. So ein richtig geiles Gyros mit so einem geilen Pita-Brot und einem Tzatziki dazu. Alter, da dät ich jetzt Menschen dafür töten. Ich hab nämlich heit den ganzen Tag noch nix gegessen. Okay, das is gelong. Moment, das is gelong. Kurz bevor mer angefangen haben, hab ich mir noch ein Korni ins Maul gebaut. So. Hashtag Schleichwerbung wahrscheinlich schon wieder. So, haben wir uns langsam aber sicher mal alle eingetroffen jetzt. 6 Minuten 20, wir haben noch 3,5 Minuten, da können wir noch einen Bletschis schmatzen. Ich bin ein Bletschis schmatzen. Herr Staudhammer! Vergeht's gut. Ich bin auch wieder du. Habe die Ehre, ich auch. Und vergeht's gut, vergeht's gut, vergeht's gut. Und da schreibt der Herr Krückel schreibt was Interessantes. Vergeht's gut, Herr Krückel. Aber es ist noch nicht. Mister NXT, vergeht's gut für den Euro. Es ist noch nicht. Dr. Tattoo! HDRRT. Ich bin ein Ah, ist ja gut jetzt. Es hört schon wieder nicht auf. Es ist, Herr Krämer, vergeht's gut. Alter, bitte, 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 bitte. Nicht so oft, nicht so oft an Apache. Da kommt HDRRRT, bist gespannt auf Resi 8? Auf Resi, ah, ja, also natürlich, erstmal danke, danke an den, irgendjemand hat schon wieder mit dem Zehner rumgeschmissen. Lasst halt bitte, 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 bitte die zweistelligen Beträge, das ist echt was, wo ich am Ende des Tages da natürlich freu ich mich drüber, aber gleichzeitig hab ich ein schlechtes Gewissen. Was ist denn los mit dir? Herr Gehrig! Gerwin heißt Erwin, stimmt gar nicht, er heißt Wolfgang. Gerwin heißt Erwin, stimmt gar nicht, er heißt Wolfgang. Vollbier Squad, meine sehr verehrten Damen und Herren, ihr wisst, was das heißt. Einmal in den Chat ein herzliches Willkommen an den Wolfgang für seine Mitgliedschaft im Vollbier Squad. Einmal ein Habedritt, Herr Wolfgang, in den Chat, jetzt! Und merci dir für deine Mitgliedschaft. Mal ohne die ganze Spinnerei und so. So, ist jetzt gut. Haben wir uns ausdonated. Benny! HBDRRT Digga. Endlich wieder Zombies in die Fresse ballern. So, vergelt's Gott für deine Donation. Und ja, endlich wieder Zeit, um in Gichtelfotzen zu ballern. Birgit! Ich bin auch am Start. Wieder am Start. Die extra s Resi zocken aufgehört. Birgit, um Gottes Willen, verdammt, Dankeschön für deinen Zickel, aber du darfst dich doch von mir nicht spoilern lassen, was in dem Spiel passiert. Oder spielst du woanders Resident Evil? Schädel, oh, Arnsdorf ist nicht weit weg. Aus Arnsdorf, lächelndes Gesicht mit lachenden Augen. Zum zweiten Mal. Oh, hoppala, hat's mir Koppel ausgedroschen. Hört jetzt auf, ich darf halt so gerne mal irgendjemandem antworten. RRRT, Merche für den geilen Stream. Merche. Gesicht mit Freudentränen. Luca, ich hab doch noch nicht einmal angefangen. Hör mir jetzt auf. Feierbier zu voll, voll. Bester Mann, Bierkrug, Hashtag Wilbra-Squad. Auf geht's, Bigger. Wird a geiler Stramm, die. Wird a geiler Stramm. Ich weiß, ich kann halt ja gar nichts mehr, weil der Lucky, der Pyromane, vergelt's Gott für den Euro, vergelt's Gott euch alle, ich kann nicht einmal mehr auf Donations antworten. Das heißt, ich muss mir beim nächsten Mal wirklich was, ich hab mir eigentlich, jetzt soll ich jetzt. Fighterkiller, warum geht überhaupt App über App nur scheiche Beträge? Das weiß der Teufel. Ich sag das, wie es ist, Fighter, ich hab es über die App selber noch nicht einmal ausprobiert, ich hab keine Ahnung. Herr Schmidt, ist ja jetzt gut! Dere Bilger, bist schon wieder fit? Schau ich aus, als wär ich, Strahlendes Gesicht mit lachenden Augen. Schau ich aus, als wär ich nicht fit? Kinder, jetzt hört's halt jetzt auf! Ohne Scheiß, Mister NXT, danke, danke, danke. Hey, wenn wir das Spiel jetzt anfangen, wir haben jetzt 9 Minuten 30 da, wir haben jetzt so 30 Sekunden, dann, ich hab eigentlich, halt doch dein Maul. Halt doch dein Maul! Das gibt's ja nicht. Ich hab mir eigentlich gedacht, nach dem fünften Stream kann sich das einmal einigermaßen, wenigstens ein bissel zurückziehen. Ihr könnt doch kein Geld mehr haben. Jetzt ist einmal Ruhe, es langt jetzt. Ich bin mehr als überwältigt über das. Es ist jetzt wirklich gut. Wir haben jetzt in 5 Sekunden, haben wir soweit und wir fangen jetzt an mit Spielen. Mr. und Mrs. Eder, vergelt's Gott für deine 3,33. Ja, ist ja gut, mei, leck's mir am Arsch, Alter. Servus. Servus, du, ich war der Birger, ich würd sagen, fangen wir an. Michi, vergelt's Gott. Und der nächste kimmt noch, der Maciewicz. Ich kann seinen Namen net aussprechen. Der kimmt jetzt gleich noch. Pass auf, gleich kimmt er, gleich kimmt er, da kimmt er. Da kimmt er auf uns zu. HPRRRT vom Scheener Deek an Se. Was im Gottes Namen war denn das? Servus aus Wien. Stefan! Ja, is ja gut jetzt! Fix mal, ich kann mit zufangen jetzt. Haben wir 10 Minuten. Vergeht's gut, vergeht's gut, Leute. Ich trink noch mehr auf euch, okay? Mein Gott, lasst doch die Donater rein. Mutant aus dem Wald. Morgen, was? Wieder aus dem Wald. Grüß in Wald. Ich wohn jetzt net grad im Wald, aber das is ja wurscht. So. Martin! 1000 Like vom Zockstart. Wie Burger rappst du eigentlich? Ja, pass auf. Ja, Stuhl, schwul, cool, Bitch, steht nicht für schäumend Getränke. Was, was, auf, nein, auf, was, was, was? Hab ich jetzt fix, jetzt hab ich's net verstanden. Is wurscht! Leit, mir fangen jetzt an zum Spielen. Jetzt hoffen mir erst einmal, lasst einmal die Donater rein und druckt lieber auf den Daumen nach oben da unten. Ja? Der kostet nix und der ist wahrscheinlich sogar noch cooler. So, jetzt schauen wir mal, ob da überhaupt was funktioniert. Schalten wir mal um. Resi, jetzt muss ich mal ganz kurz im Auge. Ja, ja, Halbritter! Halbritter, warum bloß ein Halber? Hat's für einen Ganzen net gelangt? Spaß, Späßle, Späßle, vergeht's gut für den Zwickel. So, wo haben wir denn überhaupt? So, da brechen die Frames schon wieder ein, oder? Brechen die Frames schon wieder ein. Da krieg ich, ich weiß nicht, an was das liegt. Kruzifix, bei mir läuft am Spiel alles flüssig, aber im OBS ruckelt alles umeinander. Ich hab 40 Frames. Ja, is gut jetzt, Dankeschön! Grutz in Aalfeier, 17 Mal in Pfotzen geschissen! So, aufgrund der Grafikspeichernutzung, Arschlecken. Ich bin ein Rasensprenger. Ja, ich bin auch ein Serious Freak. Was? Für en Umbau, oder? Strahlendes Gesicht mit lachenden Augen. Und investier's in, ich weiß nicht, in was ich investier, aber in mindestens ein Fliesen. Vergeht's gut, Leute. Is gut jetzt. So, wir machen hier ein randloses Fenster und jetzt is kein Spiel mehr da. Da bin ich aber froh drüber. Ich weiß nicht, meine Frames passen einfach nicht. Das gefällt mir nicht. Ja, wisst ihr was, jetzt fangen wir einfach mal das Spiel an in der Hoffnung, dass es einfach geht. Und wenn's nicht geht, dann haben wir Pech gehabt. Dann schalte ich wieder aus nach 10 Minuten und sag, ja, das passt schon. Ja, is gut, Feuerwehr, feu, feu. Super Bowl geschaut, Raute New England Patriots Bier. Wahrscheinlich mache ich mir jetzt ziemlich unbeliebt, aber ganz ehrlich, der scheiß Super Bowl interessiert mich wirklich einen absoluten Scheißdreck. Verzeihung, aber ist so. So, Kampagne fortsetzen, meine Damen und Herren. Ich hoff, der Ladebildschirm flackert auch. Ich weiß nicht, was da los ist. Obwohl bei mir aber alles hier tipptopp flüssig läuft. Frames 50, 50. Ja, Pyromane, vergeht's gut. So. Wir müssen erst einmal die Lage überhaupt sondieren, wo wir überhaupt waren. Ja, ich kann, an alles, an was mich ich noch erinnern kann, ist, das ist ein Bauer, das ist eine Dame und das ist sein Arschloch. So, kann sich da noch irgendjemand dran erinnern? Ja. So, jetzt muss ich da mal den Chat runterscrollen, weil der auch immer irgendwie alle Viertelstunde hängen bleibt und ich nichts mehr lesen kann, was ihr schreibt. Und ich tät gerne mal ein bisschen auf den Chat eingehen und ja, das liegt einfach nur an den Donations. So, wir waren mal da hinten. Warum haben wir überhaupt gelb? Ich versteh die Welt nimmer. Die Welt. Wie der gemeine Österreicher von Welt sagen tät, die Welt. So, wir haben da irgendwo stehen geblieben. Irgendwo. Die heben wir uns jetzt halt alle nur auf, den wir mal. Ha, fix, Mari, Moneyboy! I love Bigger, Regenschirm im Regen, Regenschirm im Regen, Regenschirm im Regen. Regenschirm im Regen, Regen, Regenschirm im Regen. So. Meine Damen und Herren, wir müssen dieses Rätsel jetzt enträtseln. Und zwar, für alle, die letztes Mal nicht dabei waren. Da an der Wand sind drei Schalter. Dreh mich um, sind an der Wand nochmal drei Schalter. Macht zusammen, Zahlen im Zehnerbereich sind jetzt nicht so meine Stärke, aber das krieg ich grad noch zusammen. Sechs Kasten, okay? Sind irgendwie Stromkasten, wenn's mich fragst. Dampfexpress! Nochmal für Affließen, aber bitte so a 70er Jahre grausigs Türkisgrün. Ja, nein, weil das grausigs Türkisgrün, das hab ich grad aus dem Bad ausgedroschen. Das war irgendwie, ich weiß nicht, was es ist. Vergelt's Gott für deine 3,50, merci dir. So, nochmal. Das sind irgendwie Elektrokasten. So, in diesen Elektrokasten stecken Schachfiguren. Quasi, das sollen quasi Sicherungen sein. Ja, ich weiß nicht, was das soll. Welcher Vollidiot seine Sicherungen als Schachfiguren tarnt, das weiß ich nicht, welchen Sinn das ergibt. Aber es soll uns auch wurscht sein. Unsere Aufgabe ist folgende, jetzt die richtigen Dinge in die richtigen Slots zum Stecken. Und da gibt's Hinweise. Und wenn ich jetzt die ganze Zeit mit Donations genervt werde, dann Die Eidechsen-Kniescheiben-Story geht weiter. Strahlendes Gesicht mit lachenden Augen, Eidechse. Die scheiß verdammten Eidechsen. Herr Halbritter! Der mim Heubarten is so oid wie mei Uroma. Das hab ich mir. Xaverl, das hab ich mir fast denkt. Xaverl. Der Trolloc, vergelt's Gott für den Zwickel. Der Wittmann-Laster ist bei uns am Berg hängen geblieben. Es ist eine gefährliche Zeit für den Fahrer. PS, wird halt nicht mehr. Vergelt's Gott, vergelt's Gott. Herr Schaffe! Schaffe, schaffe, Häusle baue, schaffe, schaffe, Häusle baue, schaffe, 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 la, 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 la. Meine sehr verehrten Damen und Herren, bitte heißen Sie den Herrn Schaffe willkommen im Vollbier. Mister Chat, ihr wisst, was das heißt. Rein damit. Herr Schaffe, an dieser Stelle vergelt's Gott ganz, ganz, ganz dickes Vergelt's Gott. Schau dir grad aus der Berufsschul zu. Was tust denn um 12 Uhr auf Nacht in der Berufsschul? Was tust denn da? Huh, nein, nicht du schon wieder. Nein! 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 Jetzt hör ich wieder auf. Herr Hug, danke, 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 es ist gut. Sehr's. Sehr's. Da hätt's der, weißt du, es hört halt aber auch nicht auf. Es hört halt einfach nicht. Danke, Leit. Es ist gut jetzt. Jetzt, warum Mach mal die 20 voll. Für a gescheits Kistel, damit du die Woch aushoitst. Die Woch ist gar nicht so schlimm, aber mein Gott, jetzt hört's halt auf. Jetzt hört's halt bitte endlich auf damit. Ich tät so gern Computer spielen. Ohne Scheiß, Leit, merci. Es ist mehr als genug für den ganzen Abend bis um 10 und länger. Es reicht. Vielen herzlichen Dank an jeden Einzelnen. Mister Fater Killer, 17 oder 20 Euro insgesamt. Das braucht's nicht. Ich sag's jedes Mal wieder und ich sag's auch gern noch 100 Mal. Es hilft halt einfach nicht. Ich muss sagen, weil das einfach, das gelangt jetzt. Das ist okay. Wir spielen jetzt Resident Evil und ihr sollt auch irgendwie einmal zuschauen, anstatt den ganzen Tag bloß das Geld vom Fenster auszuschmeißen. Es ist, vielen, vielen herzlichen Dank. Jetzt fangen wir an. Jetzt haben wir 17 Minuten zugeschaut, wie die Leit mir Geld ins Maul stopfen. Jetzt bin ich dran. Jetzt tät ich euch gern irgendwas Gutes tun, indem dass wir spielen und Scheiße labern und irgendwelche Idioten in einer Gichtfotzen ballern. Haben wir da wieder mit einfach. Was ist denn los mit dir? Ubiduller! Mister Ubiduller, das ist das Einzige, was ich noch tue. Mister Ubiduller, herzlich willkommen im Vollbier Squad. Ubiduller, Ubiduller, das ist, glaub ich, der Song, der gesungen wird beim Regentanz. Kann sich jemand noch an Regentanz erinnern? Ubiduller, Ubiduller, oh, oh, Ubiduller, Ubiduller, oh. Vergelt's Gott für deine Vollbier Squad Mitgliedschaft, lieber Chat, ihr wisst, was das heißt. Habe Dirt, Herr Ubiduller. Es ist dabei übrigens nicht wichtig, wie man Ubiduller schreibt, weil ich hab's jetzt schon wieder vergessen. Aber das ist auch nicht so schlimm. So, jetzt lest ma mal, um was denn das in diesem Rätsel überhaupt geht. So, bin mir ziemlich sicher, dass Turm und Springer an derselben Wand sind. Okay, also das heißt, auf einer Seite von die drei Schalter ist Turm und Springer, da brauch ich jetzt schon fast einen Zettel, weil die Scheiße kann sich wieder kein Mensch nicht merken. An derselben Wand, okay. Und Läufer und Dame nicht nebeneinander. Und Dame und Turm liegen sich gegenüber. Was? Dame und Turm. So, haben wir überhaupt genug Platz im Inventar für diese Stecker? Dame und Turm. Jetzt nehmen wir einfach einmal den Springer, okay. Was haben wir da? Turm. Und da haben wir die Dame. Dame und Turm haben gegenüber. Das probieren wir jetzt einfach einmal aus. Das heißt, wir gehen mal da her, ziehen wir einen Kini raus und stecken wir Dame rein. Ja? Klingt ein bissel pervers, zieh einen Kini raus, steck mir Dame rein. Aber was kann ich dafür? Ich hab das Spiel nicht gemacht. So, Turm und Dame. Jawohl, einen Läufer ziehen wir raus und einen Bauern ziehen wir raus. Also, wir haben ja Informationen über Folgendes. Dame und Turm liegen sich gegenüber. Läufer und Dame nicht nebeneinander. Ich glaub, dass dieses Rätsel auch mehrere Lösungswege hat und nicht einen festgesetzten mit alle sechs Stecker. Läufer und Dame nicht nebeneinander. So, das heißt, Läufer und Dame sind da schon einmal, also quasi der Läufer ist auf dieser Seite, der Dame nicht. Dann steckt man den jetzt einfach einmal rechts. Ah ja. Da ist ja sogar, da ist der Night Plug, das ist ja da angeschrieben. Seht ihr das? Da ist ja angeschrieben, was für ein Plug das reingehört. Nämlich der Anal-Plug natürlich. Ganz ehrlich, wer das Ding als, ja, ich glaub, da schauen zwei junge Leute zu. Ihr habt übrigens jetzt noch die Chance, den Stream zu verlassen. Jeder, der nicht 18 ist, darf eigentlich gar nicht zuschauen. So, haben da sonst noch irgendwelche super tollen? Ah, da ist der Pawn Plug, der Bauern-Plug gehört da rein. Also das hat quasi schon gestimmt, also okay. Also da ist quasi schon teilweise vorgegeben, wie es gehört. Das heißt, Dame, Läufer nicht nebeneinander, damit ist damit da nicht der Läufer. Der Läufer kann da sein. Okay. Stecken ma jetzt amal en Läufer da so eina. Un dann hamma eigentlich bloß noch an Platz für en Kini, der is da herinnen. Wenn das jetzt net passt, dann hab ich keine Ahnung, was ich. Was ist denn los mit dir? Herr Bitterle! Mister Lucky Bitter, Lucky Bitter, Lucky Bitter, Lucky Bitter, Lucky Bitter, Lucky Bitterle. Herzlich willkommen beim Vollbier Squad. Ich wünsche Ihnen einen schönen Aufenthalt und trinken Sie nicht zu viel. Okay, das war gelogen. Herzlichen Dank, lieber Chat. Ihr wisst, was das heißt. Habe dritt, Herr Lucky, in den Chat. Ab dafür. Und vergelt's Gott für deine Mitgliedschaft an dieser Stelle. So, mir hammer offensichtlich der Obersherlock himself. Hey, wenn mir net der Sherlock san, dann weiß ich's aa net, wer dann der Sherlock is. Hier, kombiniere, kombiniere, bam, eine in die Tür, passt. Damit mir die Scheiße net nochmal mache müssen, gehn ma schnell zum Speichern. Und ich glaub, dass ma mir uns a wenig Kräuter einhauen ins Gesicht, weil mir hammer gelb. Und wenn der Erste kimmt und haut uns eine in Fotzen, dann nemme ma mal lieber das da. Was hab ich jetzt da? Mein Kruzifix, jetzt hab ich das Falsche genommen. Ja, dann müssen ma halt leben damit. Es is mir scheißegal. Mir nemme jetzt Pistolen, lad ma noch. Und wo müssen ma überhaupt hin? Hauptstromversorgung. Ja, da geht's bloß in eine Richtung. Okay, schauen ma mal, schauen ma mal, schauen ma mal. Dann sehn ma's schon. So, leise jetzt. Jetzt kann's nämlich wieder kreislig werden. Oh, grüne Kräuter, grüne Kräuter. Die bauen ma uns gleich ein. Ein ins Face. Oh, da is so kreislig. Da is so kreislig leise. Da is so kreislig leise. Da hammer nochmal Kräuter. Da hammer nochmal Kräuter. So, ich hoff, dass der Stream einigermaßen flüssig lauft. Mister Smurfin, do you know the way? Do you know the way, Birger? Hashtag what's this, Hashtag what's that, Hashtag wup wup. What's that hashtag? Do you know the way? Do you know the way? Where the fuck I am? Wer kennt denn? Wer weiß denn, wo das her is? Where the fuck I am? Where the fuck I am? Es is übrigens, wie soll man sagen, also wenn ich mir irgendeinen Streamer anschau, dann den, wo das her is. Bin jetzt gespannt, ob den jemand kennt von euch oder ob sich jemand überhaupt mit sowas befasst. Ha, Trolloc! Hab grad dem Fahrer ne Kiste abgekauft, super Wittmann Karl. Wittmann Karl, super Wittmann Karl. Wittmann Karl, der Wittmann Karl is brutal. Was ist denn los mit dir? Stevie! Mister Stevie. Steve! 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 Maybe it's not Steve, it's Steven! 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 Kennt das irgendjemand? Herzlichen Dank für deine Mitgliedschaft beim Vollbier Squad und bitte einmal Chat rein. Habe dritt, Herr Steven! Herr Petris. Vor Angst schreiendes Gesicht. Vor Angst schreiendes Gesicht. Ja, das geht mir jetzt dann wahrscheinlich in Resident Evil so. Hammer jetzt wieder fertig. Warum jetzt auf einmal? Waschtel, vergelt's Gott für den Euro. Hammer jetzt fertig. Merci, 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 merci. Mir hammer übrigens Special Greets an alle Zuschauer. Mir hammer jetzt 1200 Leut und es is völliger Irrsinn. Mops, Dackel, Spitz, Mops, Dackel, Spitz, Mops, Dackel, Spitz, das sind drei Hund, die sind alle net größer wie ein Scheißhausdierl. Merci für deinen Euro. Entschuldigung, ich hab nix gegen Hund, um Gottes Willen, ich hab sogar selber einen. Special Greets an alle 1200 Zuschauer übrigens grad. So, Hauptstromversorgung. Was muss ich da tun in der Hauptstromversorgung? Kann man das auch irgendjemand sagen? Wahrscheinlich einen Hauptstrom einschalten. Und mit was? Mit dem Mülleimer oder was? Was ist das da? Mach auf. Nein, machst net. Gut. Ich mein, draußen hab ich einen Schalter, der lädt. So, was sagen die Frames? Also meine Frames gefallen mir gar net. Bei euch kommen net 60 Frames, so, das gefällt mir net. Das gefällt mir net, da muss ich nochmal mit den Einstellungen spielen. Was ist jetzt? Verdammt, muss erst den Strom einschalten. Verdammt, muss erst den Strom einschalten. Ja, Kruzifix, wo? Da oben ist noch so ein Elektronikteil. Was ist denn das da? Steckdose. Ja und? Wie Steckdose? Videorekorder. Ich scheiß auf den Videorekorder. Was soll ein Videorekorder? Was ist da? T-Stange-Vertiefung. Ich weiß net, was man die T-Stangen-Vertiefung sagen soll. Wie soll denn ich, was ist denn das schon wieder? Ich muss, Hauptstromversorgung. Da geht's Kabel. Was du jetzt da drin? Muss ja drin irgendwo was sein. Ah, das schaut mir nach Hauptstromversorgung an. So, da hammer doch schon wieder so weit. Da müssen wir schon wieder rätseln. Wir haben ja die Rätselmeister. Schalten wir das einmal ein. Letztes Mal hab ich noch gewusst, was da wo hingehört. Diesmal weiß ich's net. Links hammer jetzt im roten Bereich, rechts hammer's net. Was kann das? Was sin denn des für Rätsel, wo ich einfach hergehen kann und einfach blind auf die Schalter rumenanner druck und dann passt's? Was sin denn des für Rätsel? Hat da irgendjemand nachdenkt, bevor er des Rätsel gemacht hat? Ich weiß net. Ich weiß net. Oh mein Gott! Bist du behindert, Alter? Was genau soll des? Was genau soll denn des? Du kannst net zwoimol durchs selbe Loch hauen, ich weiß net warum, aber. Was soll ich denn da? Ja, tolle Wurst, was hilft mir des? Ich hab keine Schuss mehr! Hab keine Schuss mehr! Du, ich hätt en Flammenwerfer, Jacko. Mehr. Roba, der Register geilste. So, Baustelle in Landau fast fertig. Herr Kagel! Zeit für die Baustelle. Herr Kagel, du kannst mir doch kein 20er hinherscheißen, währenddessen ich en Herzinfarkt hab! Ihr möcht's wirklich, dass ich stirb, gell? Des is euer, ohne Scheiß, Herr Kagel, net en 20er, bitte net. Bitte net. Bitte, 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 bitte net, aber merci, du kannst mich kriegen, ich krieg en kompletten Schlaganfall. Ja, komplett Schlaganfallzeit. Leit, Schlaganfallzeit. Erst einmal, oh, Herr Kagel, to your heart, special fist to your face. Fist to your face. Ja, des is ganz wichtig, to your face, net, also aa net aus Schmerz to your face, weißt du, weißt schon, wie ich's mein. Mein Gott, Leit, hört halt auf, bitte, Kruzifix, bin ich jetzt da gekommen. Oh, leck, des is jetzt fast des scheiß Headset vom Schädel, aber dreh mit. Ah! Er ist noch am Leben? Er ist noch am Leben? Mach ma fertig! Ja, Freunde der Sonne, ich hab keine Munition mehr! Spring! Du Spacken! Aua! Was soll ich machen? Okay, da liegt, wow, da liegt ein Messer. Hey, da kommt ein 5-Meter-Hüne auf dich zu. Wart, ich geb dir ein Messer. Weiß ich net, des is wie wenn ich gegen en Gorilla mit em Buttermesser kämpf. Was soll denn die Scheiße? Sorry, bin zu spätzig, die Augen zu halten. Das Affengesicht, hobe wos verpasst? Ja, du hast was verpasst, ne? Nicht gut, nicht gut. Hat mir jetzt, Herr Nusser, vergelt's Gott. Net und weiter so. Regenschirm im Regen, Regenschirm im Regen. Hat mir jetzt der Container von der Plattform abgewichst? Hab ich des jetzt richtig gesehen? Also behinderter geht's nimmer. Behinderter geht's nimmer. Aber gut. Da gehst her, geh her zu mir, geh her zu mir, du Wichser. Jetzt kick ich die nämlich ab, komm. Oh. Oh, der trifft mich. Na, der trifft mich net. Oh, McMoon. Ich bin ein Rasensprenger. Ja, wie soll denn des geh? Wie mich der jetzt mol nimmt und dann losst er sich vom Container schlagn. Fix, Mari! Ja, ja, geh her, du Spacken. Schneller! Dei fette Mamm! Des brauchen mer. Ich hab schon wieder kaa Mun. Ja, wie? Blendgranaten, wichtig. Messer, ja, sekundär wichtig. Für jede holbe, die i kriegst a Donation, wird a sportlicher Abend. Ja, du sitzt da, ne? Wart emol, wart emol, wart emol, wart emol. Dere. Du sitzt da? Jetzt hab ich dich. Jetzt hab ich dich! Bleib ja liggen! Bleib liggen! Bleib liggen! Jetzt hau endlich ab! Du ultra ekliges Arschloch! Ja, da bist du gut weiter. Da bist du gut weiter, da bist du gut weiter. Ja, uns erst emol unser Bärtchen zwirbeln. Ich hoffe, den bin ich los. Ich bin ein Rasensprenger. Herr Hippe! Für 100 Leute nur auf YT, du bist ja net ganz dicht, Digga, immer weiter so. Insgesamt, erst emol Special Merci an den Herrn Hippe und erst emol Special Greets an 1323 Zuschauer auf Twitch und YouTube. Und ihr seid lauter Gschubste, ich weiß net, was ich sagen soll. So. Dieser dicke Typ, der da grad da war. Ich kann mich ja täuschen, aber ich glaub, der is net so nett gewesen. So, wo muss ich denn jetzt hin? Da müssen mer hin. Wo geht's da weiter? Da geht's weiter. Puh, der war ja anstrengend. Mist, mer jetzt. Kruzifix, hat mich der erschreckt. Ja, mach halt dann auf, du Tamulok-Safety-Depp. Servus, grüß Gott, du, ich hab da so irgendwie, keine Ahnung, ich hab so ein bissel en Auswurf gehabt und der liegt jetzt bei eurem Kanal unten. Der war net, weiß ich net. Ich mein, der hat da net hingehört. Der mein ich, hat da net hingehört. Bin mir net sicher. Bin mir net sicher, aber ich mein, Ada! Ada! Ada, wo bist du? Ada, Ada, Ada. Ich bin hier. Wo? Ada. Kannst du schon wieder sitzen? Kann net so schlimm sein. Ich war gerade schon in Sorge. Birgit! Zuschauer, die Hauptsach, das grintige Vieh hat Hosen. Tu's einfach, ich kann so nicht laufen. Danke dir. Okay. Wird wehtun. Is ja gut jetzt. Warte. Das lest er da net vor, das war letztes Mal schon so. Mister Money Boy. Das is einer zu viel. Oder 10 zu viel. Okay. Jetzt passt mal da auf, was da passiert. Also, wie geht's weiter? Die deutsche Synchro is so scheiße. Sieh zu, dass du's hier raus schaffst. Solange du noch kannst. Ja, jetzt macht's auf einmal ja einer auf nett, oder wie? Ich werd dich nicht hier lassen. Nicht so. Du verstehst das nicht. Du verstehst das nicht. Ich bin gar keine Frau. Die Situation ist übler, als ich dachte. So einfach wirst du mich nicht los. Ja, der Leon is einfach so ein Good Guy. Der is einfach so ein Good Guy. Da gibt's nix. Wusste nicht, dass wir hier Punkte zählen. Natürlich zählen wir Punkte. Is bei euch der Stream flüssig? Frohlock! Wo meinem Vater, der neben mir hockt. Okay, will ja nur helfen. Mister Trolloc, vergelt's Gott an dein Papp für sein Euro. Du willst helfen? Wir müssen dringend zum Nest. Nest? Was ist das Nest? Umbrellas Labor. Direkt unter uns. Annette hat sich verplappert. Dort sind die Virusproben. Tja, Annette. Hättst du mal lieber dei Mongofotzen gehalten. Denke, mein Kalender ist frei. Komm. Diese schlechten One-Liner. Wir haben was zu tun. Ja, Ma'am. Diese schlechten One-Liner. So. Moment, jetzt müssen wir kurz einmal aussietappen, weil mei Chat schon wieder hängt und ich nix lesen kann. So. Jetzt, wenn ich nämlich frag, lauft der Stream einigermaßen flüssig? Ja? Ist es eine Frage, die mich tatsächlich interessiert. Und ich kann's aber nicht lesen, weil der Chat nämlich hängt. Herr Schneider! O wer net UISAF Moin aus dem Gesicht mit Freudentränen, Grieß aus Waldkirch. Dieses Armband ist unser Special Greets nach Waldkirch aus Landau. Ausgeliehen. Wie auch immer, wir sind fast da. Also so wenig Munition hab ich schon lang nimmer gehat. Wir sind mal gelb, wir haben nix zum Heilen. Den Scheißdrecksschlüssel, den können wir wegschmeißen. Ja. So. So, wir werden mal. Mister Rich P, vergelt's Gott für den Euro. Wir werden übrigens den ganzen Weg lang nur ihr auf den Arsch starren. Das ist unsere Hauptaufgabe in dem Spiel. Herr Kick, vergelt's Gott für den Euro. Es geht weder um Schießen, noch um Zombies, noch um irgendwas. Es geht nur darum, ihr auf den Arsch zu starren, okay? So, ja, so ist gut. So ist gut. Na, nicht so weit hinten zurückfallen, sehst du nix. Schlimmer, als es aussieht. Sehst du nix. Beide mit einem Fuß im Grab. Also alle stöhnen immer nur den ganzen Tag umeinander in dem Spiel. Ich bin mir ziemlich sicher, dass da gar nicht einmal um Zombies oder irgend so einen Scheiß geht. Ich glaub, dass sie am Schluss bloß einfach schnackseln. Also, da ich natürlich Resident Evil 2 von 1998 kenne, schlechter kenne, als ich dachte, aber mich an ziemlich viel erinnern kann, jetzt geht's mit einer Seilbahn abwärts ins Umbrella-Labor. Und dann weiß ich auch nicht mehr, was dann passiert. Aber wir werden sehen. Okay. Ja, freilich kannst du mitfahren. So, diese Seilbahn. Halt doch dein Maul jetzt einmal. Bereite dich vor, Leon. Ja, da kann man sich nicht drauf vorbereiten, ne? Ich mag mich gar nicht drauf vorbereiten. Ich hab keine Zeit für Vorbereitung. Schau, was ist denn das da herin? Was ist denn das? Das ist die komplizierteste Seilbahn der ganzen Welt. Da gibt's genau einen Hebel. Jeder von daheim. Habe dort en fette Nuten C fix die ATS de blede Meldung schau kemma. Was für Meldung? Grieß aus Österreich. Was für Meldung? Wir drücken jetzt einfach den Hebel. Auch wenn wir nicht wissen, was wir da tun. Aber der Hebel, der ist gut für uns. Diese Bahn fährt zum Nest. Steigen Sie nicht aus, bevor wir unser Ziel erreichen. Weißt du, was ich denke? Ich brenn drauf, dass das FBI die Umbrella-Zentrale stürmt und die Mistkerle verhaftet. Ich auch, aber im Klartext: Offiziell hast du nichts damit zu tun. Hashtag Eskalation, Hashtag hart, er kann, Raute 1250 Zuschauer nur auf. Leon. Merci dir. Vertraust du mir? Mister Stefan. Und du mir? Habe DRRR aus Österreich, angespannter Bizeps, dunkle Hautfarbe. Dunkle Hautfarbe. Vergelt's Gott, Special Greets nach Österreich. Die möcht wandeln, sich vor Lachen auf dem Boden Und ihr möcht's gern Cutscenes kaputt machen, glaub ich. Merci dir für den Zwickel. Ist ja gut jetzt! Sketch-Cover! DRRRRRT. Du bist meine letzte Hoffnung, den Fall abzuschließen. In Zwischensequenzen muss ich mir was einfallen lassen, wie man in Zwischensequenzen muss ich mir, die Schmusen! Ich hab doch gesagt, dass da bloß um Schnackseln geht! Ich schaff das. Sorg dich nicht um mich. Ich muss das zu Ende bringen. Wieso schmusen sie denn jetzt auf einmal? Oh, schau hier, wo hinten ist. Ich hänge am Leben. Vertrau mir. Ada! Nest wird in Kürze erreicht. Geh. Lucky. Bitte, wir haben kaum noch Vergelt's Gott. Das wirst du brauchen. Wann war genau der Zeitpunkt, wann sie sich verliebt haben jetzt? Okay. Wann? Leon, verlasse mich auf dich. Ich weiß. Mister Mix! Nach dem YTNetMOG habe DRRT an den neuen WB davon da haben. Is da e Alert net gange, oder wie sag ich des? Is da e Alert net gange, oder wie sag ich des? Da werre mer aber sauber schnell nachschauen. Hier, jetzt uno momento. Da muss ich aber selber schnell durchschnackseln. Momental, Babental, Momental, Babental. Da, wenn wir einen neuen VIP haben und das wird nicht erkannt, dann werde ich da nachschauen. Mister Max, vergelt's Gott für diesen Hinweis und zieht den Euro zurück, weil's e Witz is. So, Mister, da müssen wir schauen, da müssen wir jetzt schauen. Gell? So, da ohne hier Begrüßung kommt mir keiner davon. So nicht. Hans! Alter, Hans! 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 Gönn dir en Kasten. Gell? Gönn da an Kasten. Grüße aus VIB. Hört halt auf mit 15 Euro. Ich gönn mir en Kasten, vergelt's Gott, hört halt auf mit die zweistelligen Beträge. Manu, Vollbier-Groupie! Gib der Schnalle NEN Krapf, die stirbt eh, Gesicht mit Freudentränen, Einhorngesicht. Den leckeren Krapfen. Jetzt pass auf, jetzt brauchen wir erst einmal das. Was is jetzt wieder? Kann ich das jetzt wieder net? Also. Machen wir erst einmal so. Was ist denn los mit dir? Pumpe! Pumpe! Ey, Pumpe, Pumpe! Mister Pumpe, Pumpe! Herzlich willkommen im Vollbier-Squad! Meine sehr verehrten Damen und Herren, einmal in den Chat hineinballern. Habe dritt Mister Pumpe, den's übrigens aa net angezeigt hat und keiner weiß warum. Ich weiß net, ich weiß net. Mister Pumpe, vergelt's Gott. Charlie! Bilger Gamer MOI Saufer, angespannter Bizeps, dunkle Hautfarbe. Lieber net, weil das, wenn ich mal anfange, dann komm ich nie wieder in die Nüchternheit zurück. So, und jetzt! Was ist denn los mit dir? Mister Eder von daham! Mister Eder von daham, da ba da ba da da, von daham, ham. Wenn's heißt, da, daham, schätz ich mal, du bist aus Österreich. Special Greets auf Österreich, Special Greets auf Österreich, Special Greets aus Landau, Special Greets nach Österreich. Herr Eder, vergelt's Gott für deine Vollbier-Squad-Mitgliedschaft, mal ganz im Ernst. Und Mister Chat, ihr wisst, was das heißt. Ab dafür, habe dritt, Mister Eder. So, im Hintergrund lass ich das jetzt da einmal off, weil sonst kennt sich wieder keiner aus und das wollen wir natürlich net, dass das net angezeigt wird, ja? Wenn sich jemand das wünscht, dann soll das auch so sein, ja? So, wir haben ja jetzt mittlerweile angekommen hier irgendwo am Arsch der Welt. Wir haben ja da in der Schnellbahnbasis, glaub ich. Sprich, wir haben jetzt im Underground-Labor. Underground, Alter. Der Scheiß is so underground. Ich glaub, der Leon is gar kein Good Guy, er is ein verdammter Gangster. Glaub ich. Also, wenn's mich fragst, glaub ich, er is ein Gangster. So, los geht's. Mister Leon, lauf mal. Lauf. Halten Sie bitte Abstand, bis die Türen vollständig geöffnet wurden. Das tun mer. Ich bin ein Rasensprenger. Schnacksler! Halten Sie bitte Abstand, Hafter, ahoi, Behottener, Leon, steh und habidere aus Biener Biburg. Biener Biburg! Ich weiß zwar nicht, wo Biener Biburg is, aber vergelt's Gott für den Fünfer. Und, oh, das schaut nicht gut aus, das schaut nicht gut aus. Vergelt's Gott für deine Donation an dieser ach so schönen Stelle. So, was passiert jetzt, wenn ich da unten drunter gehe? Nix. Gott sei Dank. Willkommen im Nest. Genießen Sie Ihren Aufenthalt. This is a motherfucking laboratory. Okay. Und da drin können wir speichern. Wo das G-Virus ist. Ich frage mich, wo das G-Virus ist. Der muss uns natürlich den Hinweis geben, weil sonst geht da gar nix. Ich war eigentlich eher mal interessiert dran, wo zur verdammten Hölle Munition is. Weil ich nix mehr hab außer 10 Pistolenschuss, a scheiß Blendgranaten und 88 Schuss im Flammenwerfer, den ich wahrscheinlich nie wieder auffüllen kann. Und heilen können wir uns aa nimmer. Da haben wir aa bloß noch eins. Das nehmen wir aa mal mit. So, Freunde der Sonne, jetzt werden wir erstmal speichern. So, 35 Mal schon gespeichert. Man muss aber auch dazu sagen, dass ich gerne mal doppelt und dreifach speichert, weil ich alles. Oh, da, das is gut, das is gut. Schlafraumprotokoll. Ein bissel was für die ruhige Stimme zum Lesen. Da kann sich mal der Hals entspannen. Die Pumpe! Mister Pumpe! Pumpe! Pumpe, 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 Pumpe! Vergelt's Gott für den Euro. Auf euch, Leit, und an 1365 Zuschauer. Ihr seid die Allergeilsten, die umeinander hocken und umeinander rennen und überhaupt und sowieso. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Vielen herzlichen Dank. Vielen herzlichen Dank. Mehrer mag ich diesmal gar net sagen. Wenn's eich gfallt, was secht's, lasst's en Like da, das is das Einzige. Schau her, der kost noch net einmal was, außer auf den damaligen Drucker. Charlie, vergelt's Gott für den Zwickel. Klein, das Gangsterkind aus der Unterwelt, angespannter Bizeps, dunkle Hautfarbe. Er heißt net ganz Lion, er heißt Leon, also Leon, quasi Leon, aber Lion hört sich immer besser an, hört sich immer besser an, weißt eh, was is. Schlafraumprotokoll, meine sehr verehrten Damen und Herren. 18545 Toby Jackson, Zugang 0:44, verlassen 7:31. Zero Takahashi, 04:51 bis 7:08 Uhr. Ich darf einfach nix lesen in dem Spiel, gell? Hashtag Leberkas-Krapfer für Droide sich vor Lachen auf dem Boden wälzen. Der scheiß Leberkas-Krapfer, ganz ehrlich, was sie sich da denkt haben, der hat's sogar bis in die scheiß Bildzeitung geschafft, der scheiß Krapfer. Wayne Lee, oh, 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 Obacht, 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 Obacht. Alle sind irgendwie aus ihren Schlafräume raus. So irgendwann mal, keine Ahnung, außer der Wayne Lee. Mister Hans! Birger, du Besufferskeibel, Prost! Birger, du Safferskeibel, Prost! Auf eich! Prost! Hashtag einedremen! Einedüdeln! Einedüdeln! Einedremen! So, der Mister Wayne Lee hat seinen Schlafsaal nicht verlassen. Das heißt, da ist mindestens eine Person drin und ich glaub, das ist der, der uns nicht mag. Ich bin ein Rasensprenger. Ich bin ein Seppel! Servus aus Tirol. Aus Tirol! Zugang ab hier nur für autorisiertes Personal. Ja, wenn ich nicht Gäste haben keinen Zutritt. Ich bin kein Gast, ich bin dein Pap, du Schnein! So, wer war das jetzt grad? Ich hab jetzt den Namen leider Gottes in der Eile vergessen, aber vergelt's Gott, vergelt's Gott, vergelt's Gott, vergelt's Gott. Was haben wir da? Pumpkin Moon. Ja, is ja gut jetzt, Leit. Einer von daheim. I am from Austria. Ah, siehst du das? Ich hab's außergehört an deinem Namen. Wir sagen nämlich nicht daheim, sondern daheim. Is ja gut jetzt. Hirn, bitte. Merci. Bitte. Bitches. So, wir haben wieder Pumpkin Moon. Pumpkin Moon, fucking wichtig. Fucking wichtig, denn mit dieser Pumpkin werden Fressen zerpimmelt. Der Diechlinger, vergelt's Gott für den Zwickel. Fertig in der Fahrstund und jetzt an Bilger schauen. So is recht. So kann der doch gut aufhören. So, wir haben eine Karten gefunden. Vergelt's Gott dir. Cafeteria, Küche, Schlafraum. Oh, in dem Schlafraum, der schaut aber nicht recht groß aus. So, da werden wir jetzt gleich mal nachschauen gehen. Oh, da liegt ein Stück Piz. Oh, angefressene Piz, die da wahrscheinlich schon seit einem Vierteljahr liegt, aber scheißegal, ich das fressen. Zombie-Apokalypse, ey, wer weiß, wie lang wir noch, weißt du eh. Wie lang wir noch? So, in der Wache gibt's auf alle Fälle nix mehr. Mann, mir kann man mal echt schon wieder Heilkräuter vertragen. Warum haben wir überhaupt schon wieder angeschlagen? Ich hab mir doch vorher grün gemacht. Grün. Wie? Access denied. Access my ass! Ah ja, da geht's auch noch weiter. Bin ich schon start? Bin ich schon start? Oh Mann, das schaut schon wieder finster aus. So, Leute, jetzt is einmal ein bisschen Ruhe. Jetzt is einmal ein bisschen Ruhe, okay? Ah, die Musik. Die Musik, die Musik. Ah, Blut an der Wand. Nicht gut. Nicht gut. Nicht gut. Nicht gut. Kann man da reinschauen? Kann man da reinschauen? Da ist der Zombie-Sepp drin. Für den, an dem lauft man mir vorbei. Was soll man mir da drin? Das ist Cafeteria, da hinten ist er, und da hinten ist ein Leiter. Okay, jetzt mal da. Der Herr Kulzer in the house! Ich kann leider nicht lesen, was. Ja, a Badelweiße und a Heuwe. Merci, merci, merci. Special Greets an den Herrn Kulzer, lang nicht mehr gesehen. Oh, shit. Unsere Menüs basieren auf unserer aktuellsten biologischen und Inhaltsstoffbedarf zugeschnitten. Genießen Sie unsere Auswahl gesunder Nahrungsmittel. Was haben wir jetzt da unten alles versäumt? Was ist das da? Benzin. Ah, fuck, da ist Benzin unten. Comedy Prince. Leon. Super. Bierkrug, Hashtag Mondo Giskreft-Wert. Geh heim, Leon. Besoffen bist. Vergelt's Gott, Mister Comedy Princess. So, also mit unseren 10 Schuss werd man gegen die fünf Zombies oder die, was die da drin haben, werd man nicht weit kommen. Ist gut jetzt, Schnacksler! Wiener Biburg is noch bei Landshut. Bei Landshut, bei Landshut, bei Landshut, das ist auch nicht so weit weg. Luca, vergelt's Gott. I am from Austria too. Ihr Nudeln. Jetzt hört's halt auf. Habe DRRRT. Habe drrrr. Okay, mit dem Messer kann man einige abstechen. Was haben wir da? Oh, in der Küche haben wir Schwarzpulver noch gefunden. Okay, okay, okay. Schwarzpulver wichtig, mir müssen do e paar Zombies verrammen. Oh, die Zombies sin dumm und graben an der Leiter rum. Ha! Ha! Ihr Depperten! Herzinfarkt für en Bilger. Herzinfarkt für en Birger, danke. Ah, schockschwere Not, Alter. Chill emol deine Basics jetzt. Ich brauch das Benzin da drin, der Flamm. Alter, ja, is ja gut jetzt. Landshuter Bestimmt MOI, hier ist explodierender Kopf. Herr Kreuzbot, vergeht's gut. Untn im Nest sin sicher no Knierscheiben, Eidechsen. Irgendwo im Nest sin mit Sicherheit noch Knierscheiben. Herr Kulzer, don't touch. Don't touch my Baguette. Dass jedes Jahr im Februar kommt einmal auf, dass du don't touch my Spagett oder don't touch my Baguette. Ah, leck mich doch am Arsch. Oh, da is auf alle Fälle die Chipkarten für Level 2 drin. Das könnte nützlich sein. Das könnte nützlich sein. Da hat er aber wieder mal haarscharf kombiniert. Was is denn das? Muff. Muff. Da steht Muff. Was soll das heißen? Pussy-Muff oder was? Saubere, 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 saubere Pussy-Muff. Untersuchen, was ist denn das überhaupt da? Ein Chip mit allgemeinen Mitarbeiterzugangsrechten. Ja, das ist okay, das ist okay. Is gut jetzt, Charlie, mach mir How to Österreich. How to Österreich. Ja, aber ich bin kein Österreicher, ich kann kein How to Österreich. Wie soll ich denn das machen? Arbeitszweck, was haben wir denn da jetzt wieder? Ein Regulierer für en Flammenwerfer. Das heißt quasi, man kann ein Vollgas aufdrehen oder nicht. Wie krieg ich das jetzt weg? Chipkarten untersuchen, wer weiß, was man so findet. Kruzifix, da müssen wir zurück. Da müssen wir zurück und das Benzin braucht man auch. Und wir müssen. Was soll denn das jetzt heißen da? General Stuff. Ja, vielleicht. Ah, jetzt pass auf, kombinieren. Ah, da müssen wir das Bandl upgraden. Da schauen Sie her. Jetzt haben wir hier Level 2 VIP, meine Damen und Herren. Level 2 VIP, Bitch! So. Muss man jetzt einmal hergehen und muss man mal ein Spezialzubehör für den Flammenwerfer. Verringert den Benzin- und Gasverbrauch, was die Nutzungsdauer stark verlängert. Ja, wenn wir das nicht in Kombination mit dem Benzinkanister brauchen können, tja, dann heiß ich nicht Birger. Verstehst? Aber ich heiß Birger. Haben wir wieder haarscharf kombiniert. Da hab ich übrigens auch sehr lang studiert dafür. 64 Semester. Was zum? Ja, verpiss dich! Wie lauf ich denn da jetzt am dümmsten? Ah, da liegt so viel gutes Zeig umeinander, so viel gutes Zeig! Mann, Kruzif. Ah, das schmeckt nicht. Auf in mein Stall. Nein, ich steck dir noch ein Messer ins Gesicht. Weil wir gar nicht lang umeinander deren. Und wieder lebt immer noch. Das glaub ich aber dann gleich, gell? Wo ist das Benzin? Jetzt kann ich's nicht mitnehmen. Die ganze Scheiß. Is ja gut jetzt, Lucky, Sky Guy. Alter. Benzin, Alter. Ja, ich kann's nicht mitnehmen, weil ich ein Trottel bin. Ein Trottel. Achso, sie frisst da gemütlich da irgendwelche Leute. Ja, okay. Dann is eh schon scheißwurscht. Drauf geschissen, dafür haben wir zwei Messer. Dann hilft's nicht, da müssen wir den Endboss mit dem Messer abstechen. Das hilft uns alles nix. Das hilft uns alles nix. Da haben wir uns mir noch nie da. Da haben wir uns mir noch nie da. Grüß Gott, ich bin der Liani, da gerne mal um meine Kisten suchen, damit die Menschen. Ich bin ein Rasensprenger. Thomas! Servus Birger, i und Moni und Alex grießan dei aus Landau Isar, die i Bude scho renoviert. Hast Tobi schon Moni Leberkass-Karpf gegessen? Tobi Moni, oh, Scheiße, euer Name hab ich jetzt vergessen. Vergeht's gut und Grüße aus Landau. If you know what I mean. Jetzt dät mich noch interessieren, wo ihr wohnt. Dann kann ich eich vielleicht sagen, wie weit dass ich weg bin. Und wer's net verstanden hat, ja, ich wohn aa in Landau, an der Isar, net in der Pfalz. Da redt man net so, da redt man ungefähr so. Und man trinkt ganz schlechten Fuselwein und veranstaltet hier in Landau einmal ein Weinfest, wo die Flasche im EK 4 Euro, minus 4 Euro kostet und bei uns dann 60. So, mir müssen uns jetzt irgendwas einfallen lassen. Wir haben einen akutesten Munitionsmangel, Kinder. So. Im Ostbereich. Nachladen. Was hat jetzt die Tussi da gesagt? Was hat denn jetzt die Tussi da gesagt? Ich weiß net. Leit. Leit, es reicht. Big Smoke! Der Bilger hockt am Heisel und draht fröhlich seine Kreisel. Eam woit auf koa Klopapier mehr. Dann nimmt a hoit an Zocker her. Mister Big Smoke, en 20er brauchst net. Ich glaub, du weißt das, aber ich mag nix mehr sagen. Vielen, vielen herzlichen Dank auf dich und auf euch alle und Special Greets an die fast 1400 Zuschauer. Jetzt wird's langsam echt pervers. Leit, jetzt wird's langsam echt pervers. Ich weiß langsam nimmer, wie ich Danke sagen soll, deswegen werd ich's jetzt dann einfach bald einfach wegignorieren. Danke fürs Zuschauen. Prost auf euch alle. Nachladen net vergessen. Messer net vergessen. Das eine Messer legen mir jetzt halt aa gepflegt da einer. Ich bin mir aa net sicher, ob mir diesen Tee-Scheiß da brauchen. Ich glaub nämlich dabei noch net. Die zwei Heilungen nehmen mir mal noch mit. Der Schlüssel, glaub ich, der war aa irgendwo anders, aber den nehmen mir mal sicherheitshalber mit. So, das Benzin können mir aa nachladen. Na, können mir net. Warum net? Weil's scheiß Benzin net ins Inventar passt hat. Wir brauchen Benzin, Alter, Benzin! Wenn jetzt die Nasch da drin aufsteht, wenn ich das Benzin hol, dann lass ich ihr einen dreckerten Scheiß ins Gesicht. Einen richtig dreckerten Scheiß. Was hat denn die überhaupt für ein Problem da? Die frisst da irgendwann. Ja, soll sie fressen, das ist mir wurscht. Das ist mir wurscht. Soll sie fressen. Wir haben jetzt einen Haufen Flammenwerferschuss. Und jetzt gehen wir mal mit dem Flammenwerfer ganz gepflegt in den Schlafraum. The Nap Room. Mister Nap Room. Ah ja, das ist wahrscheinlich er. Ja, aber was müssen wir da tun? Was ist das? Chemischer Flammenwerfer, bla bla bla. Was müssen wir da tun? Kann man da was tun? Ah, da scheint eine Batterie zu fehlen. Tja, wir haben aber keine scheiß Batterie. Was soll ich machen? Was soll ich machen? Wo müssen wir hin? Was soll ich machen? Wo müssen wir hin? Am Empfang können wir weiter. Am Empfang können wir natürlich weiter. Dann. Luca. Servus aus MFR. Servus. Servus zurück aus LAN. Und vergelt's Gott für deine Donation. So, wo sind wir? Wo sind wir? Sind wir überhaupt richtig? Ich hab doch keine Ahnung. Da müssen wir lang, da müssen wir lang. Speichern sollte man vielleicht auch mal, weil ich hab das dumpfe Gefühl, dass da nix Gutes kommt da drin. Ist nicht gut, nicht gut, nicht gut. Nicht gut. Oh, da ist ein Zettel. ID-Armbänder. ID-Armband tragen Besucher, Mitarbeiter, Führungspersonal. Lass mich raten. Kombiniere, kombiniere. Da braucht man wahrscheinlich das Armband oder den Chip fürs Führungspersonal, damit wir mit der Runden weiterkommen. Okay? Okay, wir haben zwei Slots frei. Ein bissel ein Schießpulverle dabei, ein bissel ein Pulver, ein bissel ein Pulver schadet nie. Aus Cissna, wo sind wir jetzt in Gottes Namen 30? Was ist das? Hey, ja, an jeden Knopf, den wir finden, da drückt man einfach mal drauf. Wird schon alles seine Richtigkeit haben. So, was stimmt mit dir nicht? Du bleibst stehen. Oh, du hast was. Aufnahme der Spezialeinheit Alpha an Ghost. Zielperson bewegt sich zum Westbereich. Nie ohne Saufen wichsen. Hat er nicht gesagt. Das G-Virus und das Antivirus zu holen. Hier Ghost, verstanden, Rendezvous an Punkt W3. Hier Alpha, Zielgebiet erreicht. Verstanden, warte auf Zielperson. Hier Alpha, Sichtkontakt mit Zielperson. Er wird den Safe öffnen. Roger, erwarten Signal. G-Virus gesichtet. Wir gehen rein. Dr. Birkin, Sie kommen jetzt ganz ruhig mit uns. Ja, ich hab so das Gefühl, dass der Herr Birkin oder Birken oder Birkenstock Sepp, was weiß ich, wie er heißt. Ist mir scheißegal, wie er heißt. Das G-Virus ist im Westbereich. Alles klar. Net so net, wa? Mir scheißegal. Schauen mer mal, dann sehn mer's schon. Was, es gibt a Stufe 4 ID-Bandl. Gibt's aa noch. Was, wie? Piepst mich net so beschissen von der Seite an, du Penner. Okay, das is Führungspersonalrechte für Brückenzugang erforderlich. Führungspersonalrechte in meinem Anus, du Matz! Was tu ich jetzt da? Was tu ich jetzt da? Ostbereich, Westbereich, Nordbereich, Schlafraum, Überstromschutzeinrichtung. Ich hab kaa Überstromschutzeinrichtung. Ostbereich, keine Ahnung! Wo muss ich hin? Kenn mich net aus. Da is doch 2. Was soll das jetzt? Hallo? Hallo? Ich weiß net, wo ich hin muss. Kann mir mal jemand sagen, wo ich hin muss, bevor ich da jetzt wieder irgendwie komplett zurücklauf? Was is das da? Ja, mach doch. Mach doch, drückst du. Ja, Hammer. Tolle, tolle Wurst. Tolle Wurst. Hallo, my name, tolle Wurst. Lecker, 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 tolle Wurst. So, da brauch ich a Vierer. Da seh ich um, das is so leicht bläulich, das schaut aus, als brauch ich a Dreier. Ah, da is a Schalter mit em Zweier. Schau her. Du musst ja bloß einmal schauen. Machst du mal deine Gackerl im Kopf auf. So. Dann fahrt da a Bruckerl um mich. Und dann tun mir da ganz, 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 ganz gezielt, drehen mir uns um und machen en Moonwalk. Wieso geht das net? Wieso geht das net? Ich möcht en Moonwalk machen. Moonwalk. Mister Oliver! Der Alpha war übrigens ich. Der Alpha war übrigens ich. Wie, wo? Wer, wo, wo, wann, wer, wie, check ich net. Ah, da schaut's net gut. Ah, nee, da schaut's net gut aus. Kinder, da schaut's net gut aus. Da fliegen a paar Fliegerl. Oh, liegt a wenig Stauzeig am Boden. Das is nix, das is nix, das is nix. Lobby. Leit, da geht's in die Lobby. Da machen wir jetzt erstmal saubere Chill-Out-Session, saubere After Hour. Oh, lecker. Tobis BMW-Ecke. Ruselstraße. Richtung Krankenhaus, weißt schon. Ruselstraße Richtung Krankenhaus, die is net weit weg. Weißt schon. Der BUA flippt halb aus, wenn er dei sieht. Deswegen dät ma uns im UI wünschen, mit dir mal auf en Kaffee sich zu treffen. Das is ganz schön. Weinfest aus der Pfalz, 10 Euro der Wein. Was, was? Weinfest aus der Pfalz, 10 Euro der Wein. Ja, das stimmt. Jetzt, da hab ich jetzt schon a schlechtes Gewissen, wenn ihr mir en Zehner herhaut. Und ich muss jetzt leider was sagen, was ich so gerne mal alle flächendeckend sagen tät. Das wier ich so oft gefragt. Ihr habt keine Ahnung, wie viele Nachrichten dass ich krieg. Hey, gehen wir mal saufen, hey, kann man die mal treffen, kann man mal das, kann man mal das. Und das, wenn ich mal anfang, das is ja keinem Menschen bes gemeint, aber das, wenn ich mal anfang, dann wier ich nimmer fertig. Und da ich gern alle gleich behandeln tät, egal ob mir irgendjemand jetzt 100 Euro vor die Füße wirft oder mir 100 Euro nimmt oder sonst irgendwas, muss ich da leider jeder allweil absagen, weil das is leider net so einfach. Und wenn ich das nämlich bei einem mach, dann kommen morgen ganz, ganz furchtbar viel. Oder jetzt hab ich die, was vor lauter Schmatzen hab ich jetzt die falsche Munition kombiniert. Jetzt hab ich 100.000 Pistolenschuss und kann keinem mehr weiterhelfen. So. Die Pistolenschuss helfen keinem Menschen. Verdammte Kacke. Jetzt haben wir so weit. Kruzifix. Ja, hilft net. Ja, ich glaub, ich weiß schon, auf was ich hinaus. Oh, der kleine Kreiter, die müssen wir gleich mal ins Maul. Gleich mal ins Maul rein. Du weißt schon, was ich sagen möchte, das wird wahrscheinlich schwierig, aber für das ist ja das Jahr vielleicht irgendwann einmal ein Fantreffen geplant. Und Special Greets an euren Buam. Ich hoffe, er ist nicht zu jung für dieses Spiel, weil das ist ja doch relativ brutal. Weißt du eh, wie es ist. Aber gut, ich war auch 12, wie ich das erste Mal gespielt hab. Also mach ich da jetzt nicht den Moralapostel. Es muss ja jeder selber wissen. So, wo müssen wir hin? Wir haben in der Lobby, da geht's irgendwo weiter. Lobby. Was tut denn da so? Wir haben ja 1400 Leute, die zuschauen. What? What is this? Herr Trolloc, irgendwo. Irgendwo mal auf der Dult im Festzeltel VLT Landshut MHHH. Weißt, was passiert, wenn ich irgendwo im Volksfest erkannt wird? Dann bildet sich eine Traube um mich und es passieren lauter gestörte Sachen. Ist auch gar nicht so. Der hat doch da was. Hey, Chekhov, wieso bist denn du so riesig? Andere Richtung. Der hat die Stufe 3 Armbandl. Das Problem ist groß. Was ist hier passiert? Waschtel, vergeht's gut. WOS ist schwarz-weiß und AFA Schaukel, A Schwinguin. Das sind die besten Witze. Vergeht's gut, Waschtel. Was ist schwarz-weiß und hockt auf der Schaukel? A Schwinguin. Herr Schnacksler, vergeht's gut. WOS ISN DIE Lieblingsbier? Was mein Lieblingsbier ist, mit ganz, ganz, ganz großem Abstand der Augustiner. So, die Frage ist jetzt. Ist ja gut jetzt, Charlie, wo früher unsere Leber war, ist heute eine Minibar. Leber war, ist heute eine Minibar. Das ist wahr, das ist richtig, das ist korrekt, das kann ich unterschreiben. Das kann ich unterschreiben und ich bin mir nicht mehr ganz sicher, ob da eine Minibar ist oder nicht. So, Leute, jetzt müssen wir wieder aufpassen. Ich bin mir gar nicht so sicher, ob ich mag, dass ich weiß, was da passiert. Pflanzenscheiße. Oh, for fuck's sake. Du bleibst schön da oben hängen, ist das klar, mein Freund? Okay. Was genau passiert denn jetzt? Alter, was ist denn das? Was zum? Na komm! Oh, fuck! Hartl! Habe die Ehre, Hartl! Oh, leck, was sind denn das für asoziale Viecher? Dene kann man nicht einmal in die Fresse ballern. Ich wirf meine Granaten wieder sinnlos irgendwo hin. Ich kenn mich schon wieder überhaupt keinen Stecker nicht aus. Kruzifix! An die Muse, Alter! Ich glaub, ich weiß, für was der Flammenwerfer ist. Trolloc. Kenn den einen Zeltbetreiber recht gut, könnt was klar machen, wenn de mechst. Auftritt in einem Bierzelt. Dazu müssen die mehr Musi machen. Aber du kommst einmal auf die Liste. Verteilerkartusche haben wir da jetzt ausgezogen. Was auch immer uns diese Verteilerkartusche bringt. Ich weiß es nicht. Aber es ist irgendwie. Was kann ich jetzt da tun? Ah, die kann man wieder einstecken. Eine Kartusche, mit der diverse Lösungen im Gewächshaus verteilt werden können. Das heißt quasi, ich geh jetzt mal davon aus, wir müssen irgendeine Art Gift finden und dann das per Sprenkleranlage verteilen, damit diese dermaßen ekligen Drecksviecher alle abnippeln gängen. Ich Vollidiot hab natürlich wieder alles falsch gemacht. Ich hab Granaten sinnlos ins Eck hintergeschmissen, weil wie soll's auch anders sei. Dann hab ich meine Pistolenschuss alle rausgehauen und hab in einen Shell geschossen, anstatt in diese gelben Poinkerl, die es zerreißen muss, das hier, dann brauch ich maximal vier Schuss und sie sind tot. Und was hab ich noch verkackt? Ich hab meine Schießpulversachen nicht zu Pumpgun Mun, die saustark ist, zusammen da, sondern zu scheiß Pistolenmun. Was soll ich jetzt da sagen dazu? Gratulation, Birger. Ja. Da fällt mir nix mehr ein dazu. 5 Minuten möcht ich so blöd sein, wahrscheinlich sitz ich mich dann zum Scheißen daneben. Aber ist ja noch nix passiert. Schauen wir mal weiter. So. Ah, is des ätzend. Okay. Ganz langsam. Chilli Vanilli. Oh, is ja schön. Sehn mi die? Nein, sie sehn mi net. Er sieht mich noch nicht. Okay. Gehn mer doch erst einmal noch zurück. Dann gehn mer doch erst einmal noch zurück. Hörst auf! Moni! Nun ja, Pokémon Gespüüt, hol den Flammenwerfer raus und fackel's ab. Ich hab sogar sehr lang Pokémon gespielt. Bloß hab ich an den Flammenwerfer net denkt vor lauter Panik. Chef Sepp! Sere Biaga MID am Fringuste, griaß da Sepp und da Motel. Grüß di Sepp, grüß di Mortel, is wahrscheinlich gemeint gewesen. Na, na, du bleibst stehn da hinten. Na, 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 na. Leise, leise ernährt sich das Klackhörnchen. Hallo, servus, du, ich war da, ich hätt en Flammenwerfer mit. Was hammer da? Du bleibst schön brav liegen, is des klar? Is des klar? Hammer uns, oh, Granaten. Okay, mein Missgeschick mit der Granaten hat sich grad wieder erledigt, hammer grad wieder nei gefunden. Naja, hammer eine mehrer. Des schaut mir so e bissel nach Labor an, hä? Schaut mir so e bissel nach Labor an, Medikamentenlabor, so, kann ma da was mache, kann ma da was mache, kann ma da was mache? Ich tät gern e bissel. Servus, Tim! Vergeht's gut! Und was hammer da? HBDRRRRT, die hau Benzin in die Karduschen und zünd UISOXD. Mir zünden jetzt alles so. Vergeht's gut, Leit. Unkrautvernichter Synthese. Unkrautvernichter Synthese für Gewächs 43. Leere Kartusche im Lösungsausgeber platzieren. Kriegen mer hin. Erforderliche Menge UMP Nummer 21, P minus, weiß der Teufel, was des für e Zeichen is, einfüllen. Umgehend kühlen. Grüß Gott, vergeht's gut für den Zwickel. This is a Verteilerkartusche, it's verteils Kartuschen. Das is die zweitbeste Art von Witz. This is a Flammenwerfer, it werfs Flammen. Hans, get the Flammenwerfer! Gewächs 43 zeigt beeindruckendes Wachstum. Sollte etwas Unerfreuliches geschehen, wäre es schwer zu kontrollieren. Ja, ich glaub, da is was Unerfreuliches geschehen. Im Fall eines unvorhergesehenen Vorfalls sollte nach den obenstehenden Anweisungen ein Unkrautvernichter hergestellt werden, um den Schaden möglichst gering zu halten. Ja, dann muss ja irgendwo einer sein. Pflanze 43 vernichten. Okay, schauen mer uns doch mal um, was ma da herin so mixen kann. Macht ma einen auf Barkeeper und macht ma der lustigen Pflanze eine Spezialmischung. So, meine Spezialmischung macht ma ihr saubere Betonmasse. Dann vergeht's ihr schon. Was is jetzt da? Ja, toll, das ist ein rotes Licht. Was macht das rote Licht? Es leuchtet rot. Und der Stream flackert. Warum auch immer, keine Ahnung. Aber da han komische Zeichen dran. Hackerl, Hackerl und ein Strich. Okay. Was hilft mir das? Was hilft mir denn das? Ja? Was soll ich machen? 17 Tag lang, was soll ich machen? Ich weiß nicht. Da liegt a großi Mun rum, Kruzifix, und ich kann nix nehme, weil ich zu viel Zeug hab. Ja, dann, was, können wir irgendwas da, können wir irgendwas da kombinieren, das können wir nicht kombinieren, können wir da irgendwas kombinieren, scheiß Messer, scheiß nix, scheiß, na. Ja, dann muss ich leider Gottes, da, doch, vielleicht können wir da was eini-kombinieren, warte mal. Kombiniere, kombiniere, na, können wir auch nicht. Dann müssen wir halt das Ding da einfach nehmen. Das hilft uns jetzt nix, dann nehmen wir eins. Das nehmen wir nämlich auch mit. Und dann machen wir uns einmal saubere kombinieren hier, kombiniere Gelb mit Schwarz. Dann haben wir saubere Pumpkin Moon. Hier. Ja, genau. Der Einzige auf der Welt, der mit der Pumpkin so nachlädt. Das bin ich. Außer mit dem Flammenwerfer. Da draußen krebst irgendwo der Chekhov rum. Hey, Chekhov, kommst du? Ja, komm. Kommst du? Hey! Hey! Scheiße. Du Fotzengrabs-Mistviech! Das ist nicht zum Aushalten, wie dermaßen greislich, dass du bist. Aber du bist dafür auch ziemlich dumm. Ich lauf. Und ich ziemlich schreckhaft. Was haben wir da? Ah. Ah, sag ich. Und hab keine Ahnung, was man sagen möchte. Ja, okay, han ein paar Symbole zu merken, was ist, was. Bilder 25 plus mag rote Lichter. Was zur Hölle? Losschorßeln. Wer immer das grad war, vielen Dank. Es war der Charlie, Birger 25, mag rote Lichter, ja, rote Lichter. Bleibt ihr noch an der liegen? Bleiben liegen. Messer haben wir wieder. Was haben wir da? Blaue Kräuter. Jawohl, die können wir kombinieren mit rote Kräuter. Dann haben wir wieder ein sauberes Antigift. Wo geht's denn da dann noch hin? Okay, da ums Eck geht's noch. Was ist da so geboten? Was ist das? Da muss irgendwie weitergehen. Da muss irgendwie weitergehen, das gibt's nicht. Leit, das gibt's nicht, das gibt's nicht. Das gibt's nicht. Ah ja, da drin, da hängt. Ah ja, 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 ja. Was wird man da tun müssen? Was wird man da tun müssen? Muss man da mit dem Flammenwerfer eifackeln? Ich weiß ja nicht. Ja, es wird schon grau. Die wachsen wieder nach. Möchtest du mich verarschen? Ah, Kruzifix. Kann mir mal jemand sagen, was ich tun soll? Hallo, hallo. Hallo, hallo. Gewächshaussteuerung, Lösungsmittelanlage, Medikamente, Testlabor. Ja, Kruzifix. Ich bin mir nicht so sicher, was wir tun sollen. Leute, ich brauch eure Hilfe. Ich brauch eure Hilfe. Jemand muss mir sagen, was ich tun muss. Habe ich Volker Berg, das Rätsel lösen. Ja, wow. Ach nö. Ich muss das Rätsel lösen. Welches Rätsel? Großartig. Ja, ich kann mich da nicht durchbrennen. Ich weiß nicht, was ich tun soll. Liegt jemand? Oh Gott, die Mistviecher stehen halt wieder auf. Also, eine Sache probier ich jetzt noch. Weil so ein bissel das. Ja, das hilft nicht, da ist ja nichts drin. Kartusche leer. Fehler, Kartusche leer. Bitte mit Lösung. Ja, scheiß Unkraut vernichten, ja, ist mir schon klar, aber damit wir da reinkommen, müssen wir irgendwo so ein seltsames, oh, fuck. Macht er erst mal a halbe auf grinsendes Gesicht. Ha! Da waren wir noch nicht! Um Gottes Namen 30, wer soll sich denn die Scheiße merken? Achtung! Herr Burgerbrater, SpongeBob! Hashtag Unkrautvernichter. Wir arbeiten dran, aber erst brauch ich einen Zettel und einen Stift. Moment, ich hab weder einen Zettel noch einen Stift. I wollt vorher nix mehr eineschreiben, WASD Schatz. Maxi! Vergelt's Gott, Leute, vergelt's Gott. So, dann nehmen wir meinen super tollen Phoenix-Notizbuch und schreiben wir uns Folgendes auf. Tja, ich hab keinen blassen Dunst, was wir uns aufschreiben, aber da müssen wir zuerst nachschauen gehen. Jetzt mir gab. Da gehen wir nochmal außer. Freilich, da können wir nix. Na, geh weiter, geh weiter, bist du deppert? Bist du deppert? Da machen wir uns die Luken auf. Na, freilich. Na, freilich. So, Moment, da müssen wir ein bissel auf Zeiten schauen. Nee. So, Moment. Tony Mo 20. Freibierfotzen. Ich gönn mir. Grüße aus Regensburg. Ich Oberfreibierfotzen. Vergelt's Gott. So, ich muss jetzt kurz zeichnen. Strich. Blub, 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 blub. Blub, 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 blub. Blub, blub, blub. Weil ganz ehrlich, die Scheiße, die merkt man jetzt nicht. Ich bin ein Rasensprenger. Herr Kreuzbord, vergelt's Gott für den Fünfer. Wo die Gewächshaussteuerung is, muasst den Code Wunderluke eignen bei an fetten PC. Merci dir trotzdem. Des war des drum, des drum, des drum un des drum. Enter Input Code. Okay. Okay, also die Loater nach unten is okay. Un des andere drum. Greenhouse Control Room. Ware ma do scho? Nö. Awwer do kenne ma jetzt obe. Medikamente-Testlabor. Ja, des kenne ma jetzt wahrscheinlich durchprobieren. Oder mir gehn einfach emol die Loater obe un schauen ma, was ma do so finden. Nämlich des ober... Na, bleibt's do oben, bleibt's do oben, bleibt's do oben, bleibt's do oben, bleibt's do oben. Ja, oben. Ja, hammer fein raus. Du, do hammer mir fein raus. Hammer fein raus. Okay? Ah, net so die. Sebastian Lex, schöner Nachname. Vergelt's Gott für den Euro. Warum hab ich des Gefühl, dass ich do gleich erschreckt wer? Weiß net. Umbrella, Karte des Labor, Ostbereich. Ja, tolle Wurst. Der hat uns ja richtig, richtig weit gebracht. So, do is awwer noch ganz viel anders Zeig herunter, wie ma do so auf der Karten schaut. Hinter uns, un dann han do Türen. Okay, do werre ma uns durchschlängeln. Leit, do werre ma uns durchschlängeln. So schaut's aus. So schaut's. Was is do? War bloß e Loater. Haha, haha. Was hammer do für Waffen? Na gut. Ganz langsam, ganz langsam. Kein Mensch weiß, wo's weitergeht. Okay. Okay, des Ding hat kein Strom. Ah, die Muse, nicht gut. Ah, Blut verkratzt, nicht gut. Die hammer doch lieber en Flammenwerfer raus. Was is do so los? Ah, nicht gut. Ja, lass mich raten, ich muss do hinter. Oder? Ich muss durch die ganzen Zombies durch un dann bin ich wieder der Volldepp. Wisst ihr, was ihr mich kennt's mit eurem scheiß Zombie-Scheiß? Do hinten is der Serverraum, Tieftemperatur, Testlabor. Ah, Tieftemperatur. Mir müssen unser Serum ja auch kühlen, hat's geheißen. Warum denn er? Das wird nichts. Holy shit, jetzt hammer gleich hin! Hilft des irgendwas? Na, hilft nix. Okay, haue ma ab. Ja, Zombie-Depp, bleib liegen. Hammer do, awwer net, dass do keine Kräuter liegen. Liegen do Kräuter? Nein, liegen keine Kräuter. Do muss doch was liegen. Oh Mann, Alter. Zwo Licker. Is des euer verfickter Ernst, Mann? Un keiner stirbt. Wenn ich einer mit der Pumpgun eiballer, dann was weiß ich, Alter, en Strich, wenn ich noch krieg, dann bin ich hin. Dann bin ich hin. Alles vorbei. Kruzifix. Moon, Moon, Moon. Ah, Moon, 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 Moon. Ah, Batterie, Batterie, oh, jetzt geht's schon wieder zu. Stressig ohne Ende, awwer mir haben auf alle Fälle mol oas e Batterie gefunden. Des is schon mol ebbs. Des is schon mol ebbs. Was hammer do? Notiz eines Unbekannten. Ah, Stress, des Spiel. Purer Stress. Alle sind verwandelt, Pflanzen geworden. Sie kommen zurück, immer und immer wieder. Verbrennt sie alle. Verbrennt sie, bis ihre Körper schwarz wie Asche sind. Einen anderen Weg gibt es nicht. Okay, tolle Information. Ich hab net gewusst, dass ma do weiterbrennen muss. Zombie-Sepp, du bleibst doch gefälligst draußen, weil sonst krieg ich en kompletten Vogel. Is des okay? Is des okay für die? Kenne ma do. Okay, des is schon mol gut. Bitte lass mich do irgendwo sperren. Do is jetzt. Dani! Dani! Okay, der Zombie-Sepp. Zombie-Sepp kommt von do. Wo sind ma? Okay, mir haben. Alles cool, alles cool. Mir sind völlig im Arsch. Mir sind völlig im Arsch. Mir haben nix mehr zum Heilen. Mir haben einen Scheißdreck, haben mir. Ich brauch Heilung, Leit. Sonst hammer mi nimmer lang. Sonst hammer mi nimmer lang. Jetzt, des hilft uns alles nix. Müssen mer speichern. Müssen mer speichern. Müssen mer speichern. So. Studiert die Karte. Wo kemmer jetzt? Bene! Für die Licker. Für die Licker, Dankeschön. Ja, die Licker, die haben a gute Arbeit gemacht, die haben einmal jeden Cent verdient. Kruzifix. Ha. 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 So, mir brauchen immer noch diesen gschissenen, wie soll ich sagen, dieses gschissene Level 3 Bandl. Kemmer mir jetzt da irgendwo? Lösungssprinkleranlage, okay. Steuerungsterminal, okay. Führungspersonal-PC, okay. Das hilft uns alles an Blödschiss. Der Aufenthaltsraum und da oben ist der Serverraum. Ah, der ist verschlossen, okay. Verschlossene Tür, verschlossene Tür. Ja, was soll man dann da? Also, wo war das gleich wieder? Ah, ich weiß schon, wo mer hikennen. Ich weiß schon, wo mer hikennen. Müssen mer, glaub ich, wieder zurück. Glaub ich, müssen mer wieder zurück. Da war das mit der Batterie. Okay, ja, alles cool. Alles cool. Alles cool. Ich glaub, ich hab's schon gecheckt. Wenn jetzt da wieder irgendwas passiert, Alter, mir hammer so rot, mir hammer so im Arsch. Wenn jetzt da der andere Volldepp irgendwie daherkommt oder so. Irgendwie von unten oder so ein Mist. Ja, verpiss dich bloß. Ja, die Musi und der Sound schon wieder. Ja, kriegst schon wieder innerlich, da kriegst du innerlich schon wieder einen Kotzanfall, kriegst du schon wieder. So, mir hammer völlig im Eimer. Mir hammer völlig im Eimer. Wird schon wieder anstrengend, das Spiel. Ich bin mir überhaupt nicht sicher, ob ich überhaupt ansatzweise richtig bin. Aber ist ja wurscht. Ist ja vollkommen wurscht. Hammer alle Zeit der Welt. So. Irgendwo da, im Schlafraum war doch diese Batterie. Na, da war kein Zombie. Verpiss dich bloß mit deiner Zombie-Scheiße. Okay? Verpisst euch bloß. Verpisst euch bloß. Mi braucht der Zombie-Bert wirklich bloß noch anschauen und ich fall um. Okay? Wehe. Verpisst euch, da ist jetzt auch nicht auf einmal irgendwas herin. So. Eine mit der Batterie. Falsch! Wie? Was muss man da tun damit? Kann man die irgendwie untersuchen? Space. Ah, hammer schon so weit. Da kann man Lied machen draus. Wie dreht man den anderen Regler? Linken Regler drehen, Q, E wechseln. Muff. Ja, tolle Wurst. Und jetzt muss ich da irgendwas einstellen, damit es dann geht, oder wie? Es steht auf alle Fälle. Da nicht, da schreckt mich nicht so. Kommst du nach Passau? Nach Passau? Das kann ich nicht sagen. Also wenn ein Fan-Treffen stattfindet, weiß ich nicht, wo das stattfindet. Nach Passau komm ich mit Sicherheit mal irgendwann. Aber ah, deswegen kann man das so genau anschauen. Wann ich nach Passau komm, kann ich nicht sagen. Umbrella Electric Power. Der Durstige! Habe Durst. So, ich hab ehrlich gesagt überhaupt keinen blassen Dunst. Keinen blassen Dunst. Herr Appenroth! RRRRT aus Oberfranken. Habe die Ehre aus Niederbayern. Muff, okay. Ist ja gut, was ist denn jetzt wieder los? Charlie! Heuder a Beruhigungshuiwe. Heuder a Beruhigungshuiwe, angespannter Special Greets, dunkle Hautfarbe. Special Greets an euch alle, Special Merci an euch alle, an alle Donator, an alle Mitglieder, an alle Zuschauer, an alle. Ist ja gut jetzt! Drunk. Servus, Pilger, schau, hast dir net in de Hosen. Ja, das ist schon heftig, ich hab gar keine an. Ich hab erst gar keine an. Das ist drauf geschissen, Leute. Drauf geschissen, Alter. An dieser Stelle Special Merci an euch alle noch einmal. Wenn euch gefällt, was ihr seht, ist da unten ein Like-Button, der tät mich narrisch freuen und schaut, der kostet nicht einmal was. Ihr müsst mir nicht den ganzen Tag mit irgendwelchen Donations zuhauen. Ich bin für jeden Like, jeden Kommentar sehr, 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 sehr dankbar. So, ich weiß hinten vorne nicht, was man da einstellen muss. Deswegen, muff. Ansonsten hab ich da keine Anzeichen nicht. Ja? Muff. Okay, da unten hab ich a ziemlich zackige, wie soll ich denn sagen, wie nennt man das? Wie nennt man das gleich wieder von einem Oszilloskop, diese Welle da? Auf Muff einstellen und die Wellen auf dieselbe Frequenz bringen. Okay. Zwei Häube, hab's einmal vergessen. Entschuldigung, vergeht's gut. Also so ganz erschließt sich mir dieses Ding net. Ah, jetzt schon. Wie? Wie? Das war doch auf derselben Frequenz. Ja, was? Versteh ich net. Muff, du Haumdaucher. Kruzifix. Ah, weil ich da oben wieder umenanner gedruckt hab. Ja, dann stellen wir da noch ein wenig umenanner. Jetzt, hier, Muff, Muff, weil ich eben net schau. Ich schau eben net. Stell's auf ABS, auf Muff, auf Urf, auf Murf, auf Os, Os, Os. Was weiß ich denn? Ist doch wurscht. Ist doch mir wurscht. Das ist doch mir wurscht. Untersuchen, nicht untersuchen, benutzen, so ist das. Birger, öfter mal nachschauen, öfter mal nach. Da tun wir gar nicht lang umenanner, dem schießen wir sofort ins Maul. Sofort ins Maul! Ja toll, hab ich das jetzt für Taschen da? Ist das sehr ernst? Brauch irgendwas, was mich weiterbringt im Leben! Ah, Notizen. Wainless Motiz. Motiz, ganz wichtig. Motiz, ganz wichtig. Mein Gott. Blut. Überall. Was zur Hölle geht hier vor? Sie sind tot. Alle tot. Das waren diese Männer in Schwarz. USS. Die Spezialeinheiten vom Hauptquartier. Aber warum? Ist ihre Aufgabe nicht, uns zu beschützen? Weiße Hirne in einer roten See. Weiße Hirne in einer roten See. Diese deutsche Übersetzung, oder? Das kann nicht wahr sein. Mein Gott, warum? Haben nicht alle gesagt, ich bin ein Genie? Ein Genie wie ich kann nicht an diesem Ort sterben. Ich habe immer Ergebnisse geliefert. Sie verarschen mich, dann verarsche ich die. Ich gewinne den Nobelpreis. Ich bin ein Held, ein Genie, ein Gott. Ich werde nicht sterben. Ich werde, ich werde, ich werde was? Ich werde was? Ja, was hilft mir jetzt das Sagenhaftes? Ich weiß nicht. Echt jetzt? Kruzifix, wo geht's denn dann weiter? Leit, wo geht's denn dann weiter? Was ist da drin so los? Mann, mir brauchen a Heilung. Ah, haben wir nicht vorher noch so einen Kasten gesehen? Das war doch. Ja, das war in dem anderen Flügel. Oh Gott, da wo die Licker waren, oder? Da war da, wo die fünf Zombies umenanner gurken und wo die Licker waren. Wie soll ich denn die umbringen? Kannst du mir das sagen mit der Handgranaten? Oh mei, oh mei. Oh mei, oh mei, Leute, da feilt's himmelweit. Da feilt's himmelweit. Ich glaub, das geht nicht gut aus, aber mir werren's probieren. Mir werren's probieren. Ja, mir sind brave. Mir sind brutal. Mir sind hardcore. Der Durstige. Mera hab ich nimmer auf PayPal. Du sollst mir nicht dein PayPal-Geld geben. Was ist denn das? Durstiger, vergelt's Gott, trotzdem. Zieh's wieder zurück. Und donate einfach die ganze Zeit. Zurückziehen, donaten, zurückziehen, ja, weiß ich nicht. So. Ich weiß genau, wo wir hin müssen, Leute, und ich glaub, wir werden ganz elendig sterben. Also ich bin mir nicht sicher, wie wir das schaffen sollen. Da sind vorn Zombies, da wenn ich hinlauf, vor allem die Licker-Drecksviecher, die sind so schnell. Aber mir könner's emol mit Schleicher probieren. Bloß wenn ich emol, da wirf ich jetzt, ich weiß, wie mer's machen. Ich weiß, wie mer's als erstes probieren. Die Zombies wirf ich e Granat nei. Okay? Dene Zombie-Deppen wirf ich e Granat nei. Hoff, dass se alle sterben, dann lauf ich davon. Dann lauf ich erst mal davon. Okay? So. Dann hoff ich, dass mir die Licker net durch die Tür folgen. Und hoff. Hoppala. Und hoff, pass auf, wo war das? Das war. Wo war denn das? Ah ja, genau, in dem Aufenthaltsraum. Genau da, da. Genau, wart emol. Genau da herin, glaub ich, oder wo hammer da kemmer? So. Ich glaub, da, da. Also entweder da herin, wo mein Mauszeiger is, oder drunter. Bin mir nimmer ganz sicher. Ja, ich glaub da. Genau da, wo mein Mauszeiger is, da is das Teil an der Wand. Da han die ganzen Zombies. Kreuzbot! Tut mir leid, aber du musst. Tut ma leid, aber du musst wieder zu der Licker, grinsendes Gesicht mit Schweißtropfen. Hab mir schon gedacht. Hab mir schon gedacht. Hab ja grad drüber philosophiert. Wie kemmer da am schnellsten hin? Durch die Lobby und Treppen obi. Ja, super. Das heißt, Pumpgun-Schuss, mir haben einiges an Pistolenschuss. Vielleicht kemmer die Zombies da draußen. Ah! Ah! Ja, toll! Blinkgranaten, das Einzige, was mich vor die Licker beschützt. Meatsman! Habe die Ehre, Herr Bilger, die MOGA Karmeliten, oh, und zwar jetzt gleich. Dann holst du eins und trinkst das sauber e halbe. Lass dir schmecken. So, jetzt ist die Frage. Mike, leise jetzt, ich muss mich konzentrieren. Früh-Oettinger und eine Ins-Gewächsheisel. Ja, sauber e Oettinger-Ladung. Oh, Scheiße. Leise, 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 leise. Leise, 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 leise. Wie soll denn das gehen? Er seht mich neben mir. Wie soll denn das jetzt gehen? Das probieren wir jetzt einfach so. Scheiße. Mei, wackel da net so umeinander, du saudepperte Mistmatz. Leise, leise, der zweite Licker darf uns. Der zweite Licker darf uns net! Der zweite Licker kann mich am Arsch lecken! Wo war denn der jetzt? An der Deck oben, oder was? So, oh. Das Spiel schlagt mir also vor, ich soll zum Assistenten wechseln. Weißt, was mich... Wenn das Spiel gerne wieder, kann er nicht zurückgesetzt. Ist mir scheißegal, nix ändert bei mir. Fortsetzen. Wenn ich hier totaler Spacko bin, dann werden wir den Stuhl kommen. Wo waren wir jetzt? Easy. Easy. Wo sind wir jetzt? Da sind wir. Müssen wir jetzt da wieder zurücklaufen, oder was? Kruzifix, Alter. Ich hab doch aber auf der anderen Seite. Ich hab doch aber. Nein, müssen wir nicht. Müssen wir nicht. Müssen wir nicht. Der Birger ist einfach bloß wieder der Standard-Volldepp. Es hilft eh nicht. Du, es hilft dir sowieso nicht. Dann gehen wir mit der Pumpgun rein, da dern wir gar nicht lang umeinander. Nein, das ist auch nicht richtig. Kruzifix, jetzt, wo geht's denn da hin? I bin momentan leider net im Einzugsgebiet von guaden Karmeliten. Oh, oh, kein Einzugsgebiet zum guten Karmeliten, dann, das ist natürlich ärgerlich, mein herzlichstes, ja, Schnauze laufen, Schnauze laufen. Schade! Schade, zu viel. Zu viel, ernsthaft, für das, dass ich mich... Fad is, schau i deine Videos. Hashtag bester Mann am Platz. Na, ihr seid der beste Mann am Platz. I hoff, du machst so weiter. Sauf net ZFÜ. Schöne Sauf net ZFÜ. Schöne Grüße aus Österreich. Special Greets nach Österreich. PS, ist die Vollbier-Squad-Mitgliedschaft okumma? PS, ist die Vollbier-Squad-Mitgliedschaft okumma? Weiß ich nicht. Warte mal. Pumpe, Vollbier-Squad, nö. Also, es ist keine neue Vollbier-Squad-Mitgliedschaft. Da schauen wir mal straight nach. Moment, da müssen wir mal aktualisieren. Ich bin mir ehrlich gesagt nicht, ist, dann auch wieder falsch. Kruzifix! Mei, pass auf, Charlie, 20 Euro han zu viel, ohne Scheiß. Merci an euch alle. Es gelangt. Everything's fine. So, den Typen. Everything's fine. Habe die Ehre, vergeht's gut, Mister Marinus Heitmeier. Vergeht's gut für deine Zwickel 29. So, mir werren das mit dem Licker jetzt einfach nochmal probieren und zwar wieder mit der Handgranate. Anders wird das nicht laufen. So, grüß dich noch gut. Nein, da sind wir noch nicht. So, leise jetzt, leise jetzt. Okay? Leise jetzt. Leise jetzt. Vielleicht können wir aber. Okay? Leise. Leise jetzt. Haben wir noch Blendgranaten? Ja. Haben wir noch Messer? Ja. Muss man das vielleicht ausrüsten? Damit's zählt? Nein. Was musst jetzt du aufstehen, du Arschloch? Jetzt glaub ich, hat er's hinter sich. Leise jetzt. Okay. Leise jetzt. Wo ist der verfickte Licker? Kruzifix jetzt, durstiger! Hob doch nu WOS gefunden unterm Kopfkissen meiner OIDN. Sag's der Alten in Schiene. Hört's jetzt auf. Das passt überhaupt nicht so. Das passt schon so. Nein, Charlie. Angespannter Bizeps. Charlie, ein 20er ist echt krass. Das ist echt krass. Okay, da ist nur so ein Zombie-Matz. Leise. Leise, sieht uns vielleicht nicht. Leise, leise, leise. Okay. Murph. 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 Der Murph. Also weiß ja auch der Teufel, weiß der Teufel, was passiert, wenn wir das Ding einschalten. Wahrscheinlich kommen dann alle und wir sterben wieder. Aber ist mir egal. So, wir brauchen auf alle Fälle als erstes mal einen Murph, okay? Murph. Dann Der Moment, wenn as Spiel sagt, du bist zu schlecht dafür. To play the game, ja. Learn to play the game. Die Grüße von Gamede. Mods und alle, die do sen. Special Greets an meine Mods, die sich wahrscheinlich wieder einen riesengroßen Stress tun grad. So. Regler sind drin. Oh, nicht zurück. Okay, Regler sind drin. Benutzen. Still. Still be silent. Still stay silent. Okay? Still. Jetzt, Meatsman! PSSSSSSST. Ganz Start Etzer. So, wir müssen bei den Licker da vorn wegbringen, okay? Wir müssen bei den Licker da vorn irgendwie töten. Irgendwie. Und den Zombie da müssen wir auch irgendwie töten. Mein Problem ist, wenn ich auf den jetzt schieß, kommt der Licker-Depp. Aber das wird. Ah, warte mal. Ganz Schritt für Schritt Anleitung. Okay. Und jetzt komm ich mit dem Messer und stich's ab. Bleib ja liegen. Bleib ja liegen. Okay. Falsche. Na, falsche Richtung! Na, nicht! Nicht sterben! Nicht sterben! Oh, lauf weg! Oh Gott! Das ist echt. Vor allem, Gib mir mein Messer wieder! Und jetzt gehn mer erst speichern. Na, gehn mer net. Jo, gehn mer schon, gehn mer net. Ich weiß net, was mer tun sollen. Ich weiß net. Oh Gott, do könne mer aa rein. Um Gottes Willen, lass doch bitte was zum Heilen drin sei. Was zum Heilen, bitte, was zum Heilen. Was zum Heilen. Ah, die Tür. Ah, Padre! You died. Ah, I don't died. No, señor. No death for me now. No, no. Ah, es schaut als nix anders für mich. Was is do oben wieder? Do ham wieder irgendwie Lüftungsschacht, wo wieder irgendwie Spackos einerspringen. Na! Zombie, bleib liegen! Geh weg! Mein Gott, gibt's mal irgendwas zum Heilen? Ich will nur einmal heilen! Ich will nur einmal heilen! Bleib liegen! Willkommen zurück, Dr. Li. Sie haben fünf neue Nachrichten. Hammer mir do bei, weiß ich net, hammer mir do bei Facebook oder was? Was is do drin? Is do Taschen drin? Ja, Taschen helfen mir en Scheiß! Die hält die. Koa Taschen. Ja, okay, dann halt koa Taschen. Was is des do? Es schaut mir net so, als kannt ich do einigeh. Ich mag net sterben. Wo war denn überhaupt der Licker? Ich weiß net. Nachrichten. Wayne List, Posteingang. Oh Gott, Leit, des Spiel macht mich fertig. Ich bin total, ich weiß aa net. Absender Rick Mendoza. Was hat er vor? Kaum zu glauben, dass dieser Cat Wright. Was für ein Arschloch. Na ja, er ist der Boss. Vorerst. Egal, hast du mein Helix irgendwo gesehen? Ich habe das Geheimnis unten aufgeschrieben. Sag Bescheid, wenn du sie findest. Absender Brian Cartwright. Hast du es nicht zu unserem kleinen Meeting geschafft? Schön, sorg dich nicht wegen der Gewächshausinspektion. Erledige stattdessen diese kleine Aufgabe. Stell ein Budget für übernächstes Jahr zusammen bis heute Abend. Wir werden angegriffen, es gibt Tote, der Ostbereich ist isoliert. Mit den Armbändern, die wir haben, können wir die Brücke nicht benutzen. Wo versteckt sich dieser Cat? Ich weiß net, wer irgendeine Donation geschickt hat und was er geschrieben hat, aber okay. Danke. Gewächs 43 dreht durch! Im Gewächshaus ist der Teufel los! Ja, des is mir aa schon aufgefallen. Ja, was hilft mir die Scheißnachricht? Was is denn mit dem do? Irgendwo Karten drin? Na! Ja, aber irgendwas muss geben do herin. Hallo! Was ist das? Da muss doch irgendwas geben da herin. Irgendetwas muss es geben. Ich probier jetzt einfach mal da rein zum Gehen. Wer hat den Gefrierschrank aufgelassen? Ah, okay. Error? Wie sollte es auch anders sein? Chemische Flammen, ja, was is denn des da überhaupt? Da weiß ja kein Mensch, was muss man überhaupt tun? Ja, Munition is ganz nett. Was zum Heilen brauch ich, Leit. Ja, da liegt schon wieder ein Zombie-Depp. Der muss doch gefroren sein, es gibt's ja net anders. Mei Kruzifix! Kruzifix! Leit, ich hab so des Gefühl. Ich hab so des Gefühl, des wird heit nix mehr. Bleibst du schon liegen? Leit, ich hab so des Gefühl. Ich hab so des Gefühl, dass mer alle mal in den Chat schreiben sollten: Franziska! Wo is denn Heisel? Vor allem, wo muss ich hin? Und der Raum is aa noch rot. Da muss man aa noch irgendwas tun können. Aber was? Irgendwas muss da noch geben. Aber was? Bin unschlüssig. Tja. Oh, da is der Licker herin. Ja, mir werren es nochmal mit dem Herrn Licker aufnehmen müssen, weil der Serverraum da hinten, ob der verschlossen is oder net, das werren mir jetzt leider außerfinden müssen. Aber mir hammer brave. Ob mir sterben oder net. Okay. Ganz leise und langsam. Ganz leise und langsam. Okay. So schaut's nämlich aus. Okay. So schaut's nämlich aus. Charlie! Vergelt's Gott. Da, das Messer. Für das Messer hammer jetzt die ganze Moon ausgehaut. Weil für was denn sonst? Was liegt da so rum? Ah, Moon, hat sich schon rentiert. Kombinieren, kombinieren. Einen Pumpgun. Franziska. Oh! Safe Room, meine Damen und Herren, gibt's da was zum Heilen? Warum gibt's denn eigentlich jetzt, ab jetzt gibt's in dem Spiel nix mehr zum Heilen, oder was? Weil's gar so einfach is, wenn zwei Licker und sonst was umeinander rennen. Grützi-Nalfeier, das darf ja wirklich net wahr sein. Was sollst jetzt da noch sagen dazu? Hab ich net mehr Zeig. Müsst mer speichern. Und ich glaub, ihr wisst, was das heißt. Es ist spät am Abend. Spät am Abend. Spät am Abend. Und ich glaub, mir lassen mer's für heit gut sein. Oder was meint ihr? Na, die ersten gehen schon ins Bett. Ich seh's ja schon. Heißt schon, habe die Ehre. Und bevor ich jetzt da nur eine halbe Stunde lang umeinander krebs, das mag sich ja keiner mehr antun. Oder doch? Weißt was? 10 Minuten, die hammer noch. The Soldering Pub! HSD oben das Rätsel lösen mit de Zeichen. Das Rätsel lösen mit den Zeichen. Ja, okay. Dann werden wir uns nochmal nach oben bewegen für die Zeichen. Wahrscheinlich muss ich die Zeichen halt erraten. Ja? Denk ich mir jetzt einfach mal. Die Frage ist, wo müssen wir dazu hin? Jetzt können wir ja ein bissel schnell unterwegs sein, haben ja alles getötet, was da ist. Liegt da vielleicht noch irgendwo was rum? Okay, das gibt's ja nicht, dass da nirgendswo mehr Heilkräuter oder sonst was sind. Mister Schwierigkeit. Oh, Pumpgun Moon, an der ich vorbeigelaufen bin. Danke. Die hilft uns natürlich schon. Mir hören natürlich noch net auf. 10 Minuten, die hammer noch. Lass mich net mit der Halben allein. Mit der Halben. Du meinst wahrscheinlich mit der Alten. Was ist da gestanden? Was war das? Eine Trophäe. Stell dir vor, das Haufen Zeug umeinander. Ihre Anfrage wird berechnet. Der Ort Heisel ist leider in diesem Universum nicht verfügbar. Bitte versuchen Sie es in einem Jahrhundert erneut. So, merci für deine Donation. Ich renn zum 100. Mal an den kleinen Kreiter vorbei und bin einfach bloß ein Volldepp. Aber mit denen warten wir. Die mischt man nämlich mit rote Kreiter, wenn wir noch welche haben. Bis dahin kämpft man mir am Limit. So, jetzt haben wir alles. Aber in dem roten Raum muss auch noch irgendwas geben. Ah, ich weiß auch nicht. Ein bissel tun wir noch, Leute. Ein bissel tun wir noch. Ah, wenig tun wir noch weiter. Wir müssen wieder auf. Das hilft uns alles nichts. Wir müssen wieder auf. Wenn ein Zombie kommt, schießt man ihm den Schädel weg. So, servus, grüß Gott. Ich war zum Aufräumen da. Wir müssen quasi wieder in den anderen Flügel. In dem Serverraum ist noch Benzin. Das nehmen wir natürlich mit. Freunde der Sonne, das lassen wir mir nicht liegen. So nicht. So nicht. So nicht. Okay? Haben wir noch lange nicht fertig mit der ganzen Sache. Servus, grüß Gott, ich bin wieder da. Du, ich mein, ich hab die Hälfte liegen lassen. Ich war noch nicht ganz fertig. Ich müsst halt da noch mal hinterher. Darf ich noch mal schnell vorbei, ja? Vergeht's gut. Vergeht's gut. Brauchen wir noch ein Stück Benzin. Ein wenig Benzinerl. Ein wenig Benzinerl. Ich überseh so leicht Sachen. Ich überseh aber die Sachen. Das ist, weil ich halt einfach so massiv abgelenkt bin, permanent, dass schon nimmer feierlich ist. Smoin. Smoin. I bring you to Broin. Hey, wir haben ja viel schneller, wenn wir da die Treppen raufgehen. Hab ich festgestellt. Ist da noch was drin? Nein. Nix mehr drin. Zack, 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 zack. So, für das, dass wir aber noch mal länger da bleiben, hackt noch mal da unten jeder sauber auf den Like-Button, gell? So viel, so viel. Schau einmal um auf den Vorhang auf die Bilder. Das ist einmal ein nice Tipp. Schau emol unten uff den Pokal uff. Ich hab mir die ganze Zeit schon denkt, für was is die scheiß Pokal-Ding? Net kombinieren. Untersuchen. Zuckersießer Tipp. Zuckersießer Tipp. Wo hab ich jetzt mei Notize do? Jetzt bei so was. Do dät ich mir selber mitnotieren in meinem Tipptopp, Tipptopp, do, kann ma das lesen? Do, ne, nein, do han Telefonnummern drin, das is e schlechte Idee. So. E bissel mitnotieren. Mit meinem hochprofessionellen Edding Textilmarker schreiben mer mir im Notizheftel umenand. Na freillich dän mer das. Na freillich dän mer das. So. Ja. Was zum? Anderster! Mach doch noch lieber noch e Viertelstund, 20 Minuten. Was? Mache mer do noch lieber e Viertelstund, 20 Minuten. Ihr lossts mir kei Ruh net, gell? Aber Donation hin oder her, ich mach deswegen net länger oder kürzer, weil sonst hören mer nämlich nie wieder auf. So, wo han mer überhaupt gewesen? Han mer do gewesen? Ah, jetzt schauen mer mal, jetzt schauen mer mal, ob mer do reikommen. Jetzt schauen mer mal, ob mer in die Bude do reikommen. Schauen mer mal, ob mer in die Bude do reikommen. Ab in die Bude. Ab in die Bude is das Ding. Jawohl. Ja, aber was hilft mir das jetzt? Wo kann ich die Scheiße reingeben? Hallo? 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 Nein, die müssen mer oben in den Kontrollraum reingeben. Müssen mer in den Kontrollraum. Kontrolle, ich glaub, mir brauchen en Passierschein A38. Weiß irgendjemand, was Passierschein A38 überhaupt is? Dün, dün, dün. Kommt mir langsam auch e bissel so vor. So, dün, dün, dün. So, Input Code. Gib mir den Input Code, Bitch. Dann brauchen mer den. Dann brauchen mer den. Und dann brauchen mer den. Enter. Aha. Aha, aha, aha. So, was hab ich jetzt Tolles gekriegt? Kann das was? Na, ich hab jetzt quasi, mei, ich bin aa e Depp. E ganz purer Depp. Fehler, Kartusche leer. Bitte mit Lösung nachfüllen. Fehler! Mein Hirn ist leer. Bitte, bitte nachfüllen. Bitte besamen. Bitte besamen. Hab ich jetzt eigentlich das Ding do eingeschaltet? Was hab ich jetzt do? Ah. So, jetzt mir gleich. Do gehst her. Kartusche einfüllen. Manueller Modus aktiviert. Bitte Lösungsmenge an Kartuschenkapazität anpassen. Was? Ach, das is so e lustiges. Was genau tut das? Ich muss quasi eins davon voll kriegen, oder wie? Was genau tut das? Das pumpt das halbe nach rechts. Ach, das sind drei unterschiedlich große Zylinder. Holy shit, das is gar net so einfach. Das is gar net so einfach. Da haben wir Hälfte, Hälfte. Und wie viel brauchen wir? Wie viel brauchen wir überhaupt? I have no idea what I'm doing here. Hä? Was is denn die richtige Kartuschen? Was soll denn das werden? Was weiß denn ich, was die richtige Kartuschenmenge is? Der rote Ring da oben, oder was? Lassen Sie mich mal kurz nachdenken. Mir brauchen mal e ganz volles und dann ziehen wir das mittlere ab. Okay? Na, das war so nicht gedacht. Na, so war's auch nicht gedacht. So. Ja. Was is denn das für Scheiß? Verliert des an Volumen oder was? Gut. Mache mer nochmal eins voll. Roter Strich, hab's schon verstanden, Leit, hab's schon verstanden. Des macht überhaupt keinen Sinn. Wie? Wenn des die Hälfte is, was is denn dann des? Was is denn des für ein Bullshit? Ich dreh jetzt gleich durch. Dreh durch. Moment. So, und jetzt füll des Mittlere in des Rechte. Bevor ich jetzt en Kas mach. Ich hätt wahrscheinlich des Rechte einfüllen sollen. Fehler, mein Hirn ist leer, bitte besamen, oida darauf kommst nur du. LOL. Ja, dafür komm ich auf des da net. Weil des bricht mir dann wieder das Gnack. Ich sitz da und denk mir so, fuck my life. Und jetzt halt sitz ich da. Und jeder, der gscheit daherschmatzt, wie behindert man eigentlich sein kann, der soll jetzt erst mal selber mal. Jetzt Momenterl, lass mich nachdenken. Let me think. Erst mal wieder eine. So. Dann. Na, des is einfüllen, net dran. So, und jetzt des Linke und des Rechte zusammenschütten, dann müsst's eigentlich passen. So, hammer's jetzt? Himmel, Vater im Himmel um. Wenn ich net so viel schmatzen tät, ich sag, Birger, eine Düdeln. Birger, eine Düdeln. Ja. Eine Düdeln. Vergelt's Gott, Smurfin. Vergelt's Gott an euch alle. So. Die Frage ist, und jetzt? Und jetzt? Eine Kartusche, mit der diverse Lösungen im Gewächshaus verteilt werden können, enthält Lösung. Müssen wir das jetzt nur kühlen? Ich glaube, ja. Das heißt, wir müssen wieder zurück in den Kühlraum. Los, los. Hör auf mit der Muse. Hör auf mit der Muse. Geh, hör mal auf. Geh, hör mal auf. Geh, hör mal auf. Komm. Geh weiter. So, wo war der Kühlraum? Auffe, rechts obe, jawohl. So, Leon, jetzt im Vollsprint. Ich möcht speichern. Jetzt is dann Schluss. Jetzt is dann Schluss. Schluss, is da reingegangen, oder? Nein, das war der Serverraum. Serverraum. Jetzt is Schluss. Eine jetzt in Kühlung. Und nehmen wir aber sicherheitshalber mal Pumpgun mit. Haben wir da schon richtig? Ja, links. Eine jetzt links. Eine jetzt links. Jawohl. Eine geht's. So, wahrscheinlich stehen jetzt dann diese Zombie-Deppen auf, wenn ich diese Lösung hol. Ja, du bleibst liegen, sonst gibt's eine aufs Maul. Ist das recht? Recht so. Alles klar. So. Und eigentlich das da, ist das ein Tier? Nein. Okay. Okay, so. Mister Lösung. Eine damit. Bzz, bzz. Kühlungsvorgang wird durchgeführt. Unkrautvernichter! Kühlvorgang abgeschlossen. Okay, der Zombie-Sepp bleibt da liegen. Is jetzt die Dier zwo? Na, alles gut, alles gut. Du bleibst liegen. Okay. Du bleibst liegen. Okay. Okay. Alles blau. Oh Gott, die Musi. Tja, Freunde der Sonne. Ich sag's eich ja nur ungern. Aber en schönen Cliffhanger wie den. Und ich weiß, dass es eich net gefallen wird. En schönen Cliffhanger wie den, dass mer am Mittwoch außerfinden, was mer mit diesem Sprenkler und mit unserem Level-3-Armband und so weiter dän. Das werden mer wahrscheinlich am Mittwoch außerfinden. Oder mir spielen einfach weiter. Na, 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 na. So nicht, Freunde der Sonne. So nicht. So nicht. Ja, ihr müsst eich ja aa auf ebbs freien. Ich muss mich auf ebbs freien. Ich weiß das ja eh, wie es is. Schöner Cliffhanger. Wunderschön, wunderschön. In diesem Sinne, mir haben gesagt, bis um 11, bis um 10, jetzt haben wir eh schon 10 Minuten drüber eigentlich, hey, ich hab ja schon 5 Minuten vorher auf, damit der Stream nicht länger wie 2 Stunden dauert und dann als Video verfügbar is. Weiß das eh, wie es is, für alle, die den Stream nicht ganz gesehen haben, okay? Kommt das Ganze als Video, ungefähr in einer Stunde is verfügbar. Es is auch sofort verfügbar, aber nicht ganz. Und this is a hanger, beziehungsweise this is a cliffhanger, it hangers a cliff. Weil davon leben Serien, meine Damen und Herren. Ne? Wenn man über 2 Stunden da is, hat narrisch viel Spaß gemacht, wie jedes Mal. Das Spiel is wirklich prädestiniert dafür, dass mer streamen, und mich freut's narrisch, dass so viel Leut zuschauen. Das is wirklich nur brutal. Is also, glaub ich, so ein bissel der Hauptgrund, warum ich manchmal so planlos durch die Welt geh. Ich glaub, weil ich nicht glauben kann, dass da oben 13 oder 1400 Leut zuschauen. Und momentan sind's immer noch 1138, seh ich grad. Also ich rechne YouTube und Twitch immer zusammen. Naja. Meine Damen und Herren, für alle, die heut das erste Mal dabei sind, das machen wir jeden Montag, Mittwoch und Freitag ab 8 auf die Nacht. Am Mittwoch geht's weiter mit Resident Evil 2. Ich schätz, dass wir uns langsam, aber sicher dem Ende nähern. Ich kann mir nicht vorstellen, dass es noch relativ viel weit geht. Wir brauchen nur die Dreierkarten und die Viererkarten und dann kann's langsam werden. Was wir mir dann als nächstes dän, is wahrscheinlich Visage zocken oder vielleicht am Freitag in der Woch Metro, das werden wir dann sehen. Ich werde auch einen kleinen Zusammenschnitt übrigens machen als Video. Und ja, ansonsten tät ich sagen, herzlichen, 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 herzlichen Dank an jeden Einzelnen von euch, der jedes Mal zuschaut. Der Chat is jedes Mal am Eskalieren. Vielen Dank an die neuen Mitglieder, die dabei sind im Vollbier-Squad. Vielen Dank für eure Donations, was völliger Irrsinn is. Leute, das is einfach zu viel. Ich kann's nur immer und immer wieder sagen. Es ist einfach zu viel. Das muss sich irgendwie legen, weil sonst hör ich nimmer auf, einen Schlaganfall zu kriegen. Und ich hoff, euch hat's Spaß gemacht. Wenn's euch Spaß gemacht hat, drückt's da unten auf Like. Falls ihr noch kein Abo nicht da lassen habt, lasst ein Abo da. Falls ihr den nächsten Stream nicht versammeln möchtet, lasst's oder aktiviert's die Glocke. Dann kriegt ihr das mit, wenn ich einen Stream live schalt. Ich hab so ein bissel das Gefühl, das tut irgendwie keiner, beziehungsweise der YouTube-Sepp tut sowieso, was er will und überhaupt und sowieso. Und ja, also ein bissel leid tut's mir natürlich auch jetzt mal, aber irgendwann muss man aufhören. Dafür wird's beim nächsten Mal umso lustiger und Vorfreude ist die schönste Freude. Ich freu mich auch drauf. Am Mittwoch geht's weiter um 8 auf die Nacht. Ich freu mich, wenn's wieder dabei seid. Ne? Ich freu mich, ich freu mich, da freu ich mich. Und dann hab ich so das Gefühl, dass wir wahrscheinlich im Endboss in die Fresse ballern beim nächsten Mal. Ansonsten spätestens am Freitag. So, Dann am Schluss nochmal, vergeht's Gott, ein fettes Vergeht's Gott an euch alle. Habt's noch einen schönen Abend. Ich mach mir jetzt noch was zum Essen. Ich hab Hunger wie Sau. Gute Nacht, bis zum Mittwoch. Habt's einen schönen Dienstag. Schlaft's gut. Haut's euch eine, jetzt was Anständiges mit eier Zeit. Kruzifix nochmal. Haut's euch eine. Habe die Ehre miteinander. Benny, so spät. Einmal noch. Na, so. Ich weiß nicht, was ich mit euch noch tun soll. Dankeschön, Mister Benny. Das war's Schlusswort. Haut's euch eine, habe drrr, habe drrr, habe drrr, habe drrr. Lauter Narrische. Gute Nacht, schleicht's euch, habe die Ehre.